Ламанхо. За, за. О, и же зверь. Буду цигара. Все спят, по-моему, я одна, а я не отвечу на твой салам алейкум. Маршалла, Аллах и лайшка дует. Не каждый должен отвечать на это. Лайш ушлые, казалось бы, лай ма ву хьо, чё ж ты такой ушлый-то, а? Мел ушлый хӀумаш ю иш, ва везан Дела. Делахь иза, и шайн лай балел хьалха болу ушлый уьш балахьара, но это только приветствуется. Ну и лай хилла лаьаш ушлый волу стаг вац. И цо йоккха замыкание йо сан корта. Да. А твоё право быть этим рабом Бога и ушлость невероятная. Да. И только и тайпа лайш бу уьш. И тайпа суна цхьа киношкахь я сказкашкахь буьйцуш ца хеза. Шен и лай, и положение кхин кӀорге яхийта гӀерташ, кхин и, скажем, кӀел ван гӀерташ, буксовать деш дац, и мухар ву лай. Вот, мухаре, в моём понятии, лайш цхьа маьрша вала гӀерташ, шен и бала, юха хьалха дӀабаккха гӀерташ, шен дийр хьалха вала гӀерташ, иза гӀуллакх дац, массо а кепара выкупиться дина, и шен хазаин, Ӏехийна, тилийна, мухха ведда цигара вана гӀерташ хила езаш. Вара со жимош дуьйна иштта, и хенал коьрта чу болуш хьалха хиъна ву со. А оказывается, бывает по-другому. Первый раз вайчарна юкъахь бай гуш дац. Даже батраки пытались как-то, чтобы им дали свободу, и гӀазкхи батраки шец. Цундела лаьа ву дац, и ша лай вуй ца хьаш, вон лай вуй, и уггар дика лай ву вон аьлла. Ламанхо, даже к нам сбегали от рабства, представляешь, чтобы у нас скинуть это рабство, вайна юкъахь дӀа а лечкъина. И с такой гордостью они говорят: «Массо а хӀума тӀелоцуш ву-кх, ма эхь ду-кх и дан. ТӀелоцуш валахь, нохчи вац-кх, всё». Солта марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла, марша вогӀийла шу. Шаьш тӀелаьцна Ӏича, муден дерриш кхинаш цхьа рабстве дӀатекхош бу-кх цара, Ӏехийна хӀуъа дина дац, шаьш арабовлар эгӀор дац. Кхин нах там пича беттана кхиийраш бу-кх цига дай. Запросто тӀелоцу аса суьйлича, иштта вовза волу кхуна дай. Нохчичун тӀелаца ца ло и хӀума дац, цхьадолу хӀума шайн ца. А цара ша дерриге тӀелоцу, ша дерриге тӀелоцу бохуш хилча, явно, ну, прослеживаться доху делахьара, нохчи вац кхунах накъост аьлла дай. Лаца, дерриге лаца ма ца ло и, даже эцу чохь со волчу хенахь, Дела даха ца лаца соьга. Цхьадолу хӀумаш эцу Къуръан тӀе доьшина тӀе, хӀара хуьлийла ма дац, хӀара вайна юкъахь лелла а дац, лелаш дац, лелар дац Дала мукъалахь. ТӀе ца лацалора кхин хӀумаш дай. А цара запросто тӀелоцу кхин дай. Цхьа хьайна доцуш санна Ӏадда дара-кх, а, соьга аьлла дац хӀара ма олий дай. Дуьйцуш хаза дац, иштта дара кхин бакъдерг аьлча. Если мы из этого выберемся, Солта, нас уже никто никуда не загонит. Это самое тяжёлое испытание для нашего народа. Загонять юха муха вийр вай? Дуьйцучохь ма дац и, терминал ма дац и, довза ца дойчу нах, хьан Ӏеха а ваьлла, дӀалелла, хӀинца хьуна хӀун дойзун бохуш хьийзош ву кхо, дой, иштта дӀахӀуттуш ду кхе. Хьуна хӀун дойзун, ахь хӀун деш, иштта деша ца дезара, иштта деша дезара, ма иштта деша дезара, Ӏарлош наб бен доссина ма дац и тӀаккха. Ӏарбо мотт хууш бацара, аша тӀелоцур дац ма боху цаьрга, суна-м ца хаьа цхьа Ӏарби мотт, иштта кхоьллина цо. Аса кхул аьлча, массо а мах хуьлуш ду боху цуьнан, догахьа шина гӀо де бохуш, дош даже. В общем, цхьаьна ма ца догӀу. Ткъа далуш лаьттачохь, и тайпа хӀун деш ду, нах бойуш, верг къизалла лелош. Дацара иза цаьрга, дацара, просто адамаш шаьш схьаяза а дина, хӀинца и хӀунда хиъна бохуш. Болу бу-кх иштта. ДӀахьийзош, схьахьийзош. ГӀуллакх хир дац церан. Цхьаъ вац и хиъарг, дуккха нах бу и кхечу хууш. Дика ду, массара шен номерш тӀе, массо а хӀуманна цӀа охьадевлла. ХӀунда доссийна дара, мичахь доссийна дара, тӀаккха вовшан цхьана агӀо вай лело дезаш ца нисло-кх цара, иштта хьадийцарехь дац. Оцу хенахь оцу меттехь доссийна дара, массо а ма ду цигахь цхьана меттехь доссийна. Мусан историш яха, Марьяман историш яха, Юсупан историш яха, Юнусан историш яха, Ӏимранан историш яха дуьзна ма ду и, жуьгтийн дийцарш яха дуьзна ма ду и Къуръан. Цунца цара хӀун дуьйцу, вообще кхета а ца кхета. Цундела иштта нах Ӏехо гӀерта боху сан уьш. Дала мукъ лахь, Ӏехор бац нах. Тахана цхьа нах бу лаьрра, иза тӀехь болчара ца доьшу шайга деша баьхча, цундела ца хаьа царна шайга дийцинарг бен. Вайна пуьчаш боьттина хила, вай ӀийгӀина хила. И ду-кх, кхин хӀума дац цхьана дешна. Обманули нас. Крупному. Йоккха афера хилар. Йоккха бизнес яр. Ситуация. ГӀур вац цхьа а. Я же, и тӀебалийцира цо, я, Ӏарбойн маттахь дацахьара, иштта лоцур дац аьлла долу аят дацара. Иза-м тӀелецира цо без проблем. Лецира, до, цхьаболчарна ца хаьа моьттуш, Ӏарбоша доссийна ду, Ӏарбо Макки гондахь болчу нахана доссийна ду аьлла. Ма ду цигахь, иштта дацара, шу тӀелоца дацара аьлла, шайн маттахь. ТӀелоца дацара. Царна даийтина ма дай. وكذلك أنزلناه حكما عربيا бохург дац. И хӀунда ца хаьттира те цхьа? ХӀинца тӀаккха хоттам бохуш ю суна. Цигахь и ду, цигахь уьш мазуьтту иштта дуй, иза ду, кхин цхьаъ ду, дуй, чисто Ӏарбошна даийтина ду аьлла. Иза ду, ахь бохург ду иштта. Важа ду, шуна, цигахь болчарна, Мекки гондахь болчарна ду хӀара аьлла. Йо, вай да дац цигахь. Просто да, хила ца хуьлу-кх вай цигахь абсолютно вай. Шуна генахь ма ду вай царна дуй ца хаьа царна. Тем не менее, къийсало-кх уьш, дуй. Интерес хир ю-кх церан, суна хаьа муха деза. Цхьа интерес яц, со чисто теш яцано, йо, да хьаьжчина Делахьара иштта ма ца хила аьлла, преступленина цхьа долуш тӀелаца ца ло, Нохчийчохь тӀе а ца лоцу. Ну, суьйлиш, Ӏарбош тӀелоцу-кх, дуй, иштта гучу ду кхара хьал, гуш дерг иштта ду. Иза хьажа, ши аят ду. Ӏарбо маттахь дацахьара, иштта лоцур дацара аьлларг ду, Ӏарбошка обращаться деш. ХӀара арабский судебный кер аьлла, وكذلك أنزلناه حكما عربيا бохург ду. ХӀинца и шина аятан тӀехула иккхина, хӀара хӀу дуьнен чохь мел долу адамна даийтина ду, Ӏарбой, ца Ӏарбой бен доцуш, ша дерриш а шуна массарна даийтина ду бохуш, аят хӀума дуй цигахь? Суна дагам ца до иштта аят. Цара тӀеяздина хила а дац, цара иза тӀаьхьа зорбане даьккхина ма дай хӀара. Первоначально дерг дуй, тӀера яккхий измененеш ма яй цара, хӀинца хӀокхунна царна хьайогӀуш еш. Цара до 1994, 24-й года. Зорбане тоьхча, цара дика поправкаш йина цигахь дуй. ДӀадуьйцуш ма ду, баха бан хьовсинчаьрга. Ультрафиолетовый иштта хьовсинчунна хьажал переписать дина доккха бохуш. Цара всё равно нагло тӀе ца лоцу, эхь ца хилча. Гуш лаьтташ дац, яздина бохуш бу-кх уьш, дуй, нагло пуьчаш болчу дац, дуй. Хила ма хуьлу пуьчаш болчу адамийн царна хабар дийца. И тӀехула хӀунда яздина хилла те цара? И кехат, цхьа особый кехат хилла те, кхечу кехат тӀе, папирус хилла те, хӀума. Кхечу хӀуман тӀе ца язъеш, именно и цу боларниг дӀадалийтина, цунна тӀехула язъяр, и цунна валло аса и хӀунда дина хилла те? ХӀинца дуьнен тӀехь долу Ӏилма адамашна иштта гучудала доладелча, хаа доладелча нахьа, хийца ма дезий цара. Заодно цу тӀехь хьаьркаш да дац, амма уьш тӀаккха цара касар уьш да дац, цара я иштта хийца а хийцина, йо тӀаккха къаьстта хьаьркаш яьккхина. Иштта движение нислуш ю-кх церан дуй. Хийцина кхин церан бай кхудда хила яц и хийца. Самаркандехь дуй, вайна хууш дерг дац. Массара дуьйцуш дерг дуй. И 15 векехь до Тимурича хьадеанарг дац. бохучу нах, цара Самарканде хьадеана ду. Цу тӀера гӀазкхаша, и Къуръанна гӀазкхаша хьаьжча шайгахь латтийна иза, цхьа заманахь 100 рублей делла эца. Юха цара, цхьа максимальный олу цара догӀун, цхьа точность тӀехь ма-дарра перевод ца йо. Максимальный олий, точно и переводчина цара йина уьш, йинчунахьа, царна ца гина аса хӀума, валарам сказка ю аьлла, цара вайна действительно, цара гайталц суна шайтӀа гина ма дацара, вайна цхьанна гина дац им фактически. Но цара иштта определить дина, иштта дуьхьал шайтӀа аьлла дац, сказка шолгӀаш гайтина. Иштта хӀара нахана довза долу делчунахь, хӀума хаа долу делчунахь дац, йина аьлла хеташ ву-кх со и поправкаш цара. Значит, цара хӀунда дийр дара, ша ма-дарра Ӏадуьтур ма дарий, дӀа а дайна кхетта. Вукхара хас луьйш бу хууш, хьо санна царна тӀехь гучудаьлла-кх. Делахь баш заманчунца дуьйцуш хьал ца ло церан, церан нах бовзуш ца хӀума дац. ХӀокху нахана-м ца уьгуш хьуна цхьа а поправкаш цхьа а ма. Ша ма-дарра тӀелоцуш бохуш-м, Ӏийса вуьйш хьуьцийне. Цара до хӀинца ганца Умар олий, Умар вац, цуьнгара хьан ду и, на самом деле, и Умра, и вуй, и хьажи, и гонда йолу ритуал ша цо придумать дина. Даже цхьаллиг цхьа меттахь, да, дац, именно Умарс аьлларг ду-кх и Ӏаьржа тӀулги тӀе бат яккхар дуй, цо муха дина, шена и гина вацахьара аьлла. И гинарг Ӏумарина ца гуш, кхечанна гинарг ва вац. Именно Ӏумарина гина хуьлу, именно Ӏумарс юкъахь хуьлу вуьйш. И ритуал цо юкъаяьккхина, цундела цунах Ӏумра олу. Наха ойла ца йо, Ӏумра, Ӏумра бохуш дац. Ой, ца бусалба нахана бац хӀара. И Къуръан Хафсе хилара, и Хафса юда йоьчу Ӏамош хилла, цара Ну, чохь салам дала деза, маршалла дала деза, хӀу ала деза. Ас кхетам ма дира, ас и тховса къамел хилла, ас Умра боху. И Умра боху, буту марш боху, и Умра боху, цхьа очищение бохуш долу, цхьа дашах хьан бохуш. Ас олу шуна. Ӏумар вуй, цо реклама тоьхна кхунна. Пайхамарс и цӀе мотт цхьа яккхехь ша, клянусь Аллахом, хӀунда аьлла, Ӏумар, и Ӏумра, цунах цигахь хьан ду, кхин хӀума а дац. Хьо реклама йинарш буй? Ну, тулга. Ӏумрат, Ӏумрат, нохчаша олу Ӏумрат. А вуьшта Ӏумра дой, Ӏумри цӀар дац, Ӏумар вуй, цуьнан. Реклама, оха бизнес карахь хилла вуй. Например, цхьа фирма яц, и йолчунна, и фирма йолчунна цхьа цӀе хуьлу цунна. ХӀунда аьлла Керхер, я хӀунда аьлла Хер, хӀунда аьлла Бош. Это, массо а и фирма егга вуй, цунна название. ХӀара Ӏумрат, Ӏумри фирма хила ма ю, хӀара хӀара пайхамар дӀа а къажийна, хӀара полная фирма шайн дола а яьккхина. Шайн пока хӀу Ӏама а Ӏийна, хӀу фирма тӀе. Тахана Бен Салман ю хӀара фирма егга. Бен Салманус аьлла мегар да суна тахана. Маршалла ду шуьга. Маршалла, нохчи декъа, туьста. Сихо, халифа, аша лехна долу хьадис дац, хьо книга хадиса, кадари, книга кадари, оцу юкъахь догӀуна шен слово лаьцна, дерг. Къадар, къадар. Со дела, со аят чохь цхьа тафсир дац, всё равно суна цхьана тафсир чохь дара аьлла, хета суна. Понятно, и хаш дарвани до, и Не, ас и аьлла ма суна, и хезна дацара, ас и дара, эр дац, ас бусалба дин чохь дуй, со уверен вац. Вай чохь дерг дӀахӀоттича тӀелоцуш боцуш болу. Чохь проблема яцара, хьадис дуй хаш дар вайн. Пайхамар ши Ӏайши цийни кадар. Теслаш мичахь бац, вай кхочуш еза. Именно, кхочуш яц, уьш галлуш вара. Цу чохь ша Цу хьадис къобал ца дора нохчи декъан, тӀера и проблема. Цу хьадис дало аьтту бацара, цо сразу дӀаяьхна, хьадис лоре, дӀадерзо цо. Ламахо, ламахо, кхуьстагӀ де, ладугӀа, ламахо. Вайга и молланаш яц, и проституткаш, цара хӀун боху? Цхьа Бухари, Муслим хьадис, цхьа аят къобал ца до, хьо бусалба вац боху. Шаьш проституткаш, шайна ца луучунна я хьадис къобал ца до, я аят къобал ца до, я вообще, а соьга хӀун боху, а соьга сан динах ваш боху хӀинца. Делан дуьхьа ца дезаш, сан чоьш дац, аса тӀе дӀадоху, тиша делла дӀакхуьйсуш дерш дуй. Уьш ца деш со цу динах. Со какого хрена веш ву цунах? Дела дахьа ца веш, Дела мукъа. Дела дахьа ца веш. Шу молланаш ца еши цунах. ХӀинца аят хьадалина, ялх аят пайхамар хьадис уьш токкхахь. Мусулман. Вообще, веш ва, кхо фирма йолуш, кхуза хьаеана, полный кефирский харчи тӀехь, проститутки, нохчи кӀентий Ӏехаеш, еха шу нохчи къоман хьаеана, суьйли бидӀа йоху. Это шен бизнес галма яккха боху. ХӀун бизнес? Это просто бизнес, понял? Деятельность, хӀун бизнес, хӀун деш ву? Аман, ца хазар ван. Это бизнес шаьц, хӀун бизнес уьш? ХӀун деш? Сервис, хӀун сервис цо ешинг? Дела, если боху хазарон, то афганец ву шен болх беш бохуш. ХӀокхара хӀун ду? ХӀокхара и сиябой болу уьш бац, цхьа мисканаш бац шайн бусалба вежарий. Царна тӀехь полностью церан неӀ дац, оки, и тилош. Например, 20 евро час догӀуш долу, или 30 евро хила. Нисс ах, дика, в самом лучшем случае, нисс ах. Или 10, или 12 евро час. Представь, де? Цигахь мел луш, 60 час луш далахь. Кхин цунна дӀа а ца, полный биъ до, пайхамарс лайш муха лелабе? Иштта царна тӀехь ездить деш, Ӏаш бу-кх бизнес шина кхуза. А хӀинца ахь хӀара гучудаьккхича кхин импери йоха ма йоха кхин бизнес, на лохах. Это ма ди, цунна хьайрийла ма йош. Доккхаьрдоккхаьр яц ваша, яц шен бусалба вежарий. Царна уьш гучуйр ма йий, я хӀокхара цхьа а вешар вац. Кхин бизнес ю полностью Европехь, Ӏажцӏахь, Нохчийчохь миллиардами ахча даьккхина, дӀахӀоттийна базанаш. ХӀара боккха гӀурт ма буй. Аллахьан ракам хӀотта цхьа а вуьйцуш ца волчу базанаш пустовать дийр ду. ТӀаккха нехан сознание управлять далур дац массами. Это хотя бы примерно нехан дагахь дерг хуур дац. А хӀо дерьмо чохь верг вуй, цунна полностью каждый шаг предсказуемый ма ю. ХӀара дерьмо тӀехь, хьо и просто муьлхачу волна тӀехь ву, хӀу, хьо цхьа уллехь ву, и хӀу дуьйцуш ву. Ты полностью знаешь, на какой волне этот дебил. И ты полностью можешь предсказать все его действия. Представь, да, Аламан? Все, абсолютно все. Ты лох. Хьо лох йогӀу, это нахана ган а гуш. А, хӀара йогӀу, и ю бохуш. Уже все знают, что ты вообще за чёрт. Это? А хьо дерьмо тӀера охьаваьлча, люди не могут тебя определять. Хьо определить ца волу. ХӀинца хӀун, шу Дела мичахь ву, хӀун, суна ца, бидӀа ду, суна ца, Дела мичахь ву. Это та цу кхин ала хӀума дац цунах хьоьга. ХӀан, шайн Делан цӀе яккха, шу Дала хӀун боху? Ни хрена ца боху тхо Дала. И до, вацара папа, вацара Дала гечдой, цунна а бен. Дала шен хӀун яздинг ма байа боху бах цо. И дуккха кхин хӀун ала деза ца цо. Дала хӀума ца боху, Дала вайга хӀума аьллехь вайга хьаэр дара. Но вайга дайша вайга адам хилба, адамалла лелае боху. Адамаллиг кхочуш хӀума дац боху дуьнен тӀехь. Муьлхачу динехь вала, ну, ца боху, цхьана дин чу вала, хьавена, хьан дайша голубой шал дӀайойла хӀума жу боху, наха царна адамалла лелае ца аьлла. И 100% уверен ву. Ца аьлла шуна, ца аьлла шуна. Хьан дайшна тӀе бехлуш долу дин дуй, цуьнца адамалла лелае, гӀиллакх леладе ца аьлла шуна. ОхьатаьӀа, цхьа хӀун аьлла, царна новкъа догӀур ду шуна, хӀумма. Дай, хала волаг таг ваций, зикар деш берш, голубойш, наркоманаш, со ца веший, хӀун аьлла, шичина маркхе дан бу. Алло. 29-е. Хезаш ма ду шуна дуй дика? Со шу вар дин даийтина ву Аллахьан тӀера, цо ваийтина пайхамар вуй педофил, иштта долу бецаш йолу хьакъ шен дайша, суннан йолу. Цунна тӀера, цунна асхьабаш тӀера, шун тӀера дӀаделла нохчи ву со Дала мукъалахь. Дела шен дуьхьа. Иштта весет ду-кх шуна дуьйцуш. Полностью дӀаделла ву шуна, де, представь, дайша. Шу трон тӀехь хиъна Ӏаш волчун тӀера, и ветта лацигахь оьгӀаз эха. Цхьа оьгӀаз оьхуш ву шу, просто ойла еш, Дела оьгӀаз оьхуш ву боху, вообще и хӀун къамел ю? Дела, нис шу Дела ву-кх бан, шу кхин хӀун Дела хир ву? Шух тера хила ца веза шу Дела дӀаяьлла. Это не зударий тӀе кхийда магош, педофилия магош. Это зудийча дуьхьал зудий, нийсо еш ю боху, цу гӀурт тӀе. Зудийча не, зуда дуьхьал, зуда муй. Цхьа позиция, Цхьа позици отстоять луш яц шуна дермоне. Цхьана позици тӀе хӀотталуш вац шуна кху адамалли, и уьш шуьга. Полный расчленённый, цхьа дермо яц, и хилли, байн со чу лелаш уьш муха ю? Шуна гуш ма ю уьш? Адамалли хьаса бац шуна церан дегӀаца, сица. Цхьа хӀума дац, человеческий облик хила ца еза, Дела аьлча. Бакъдерг дийцича, хӀокху со цхьа хӀума тӀелоцуш яц и хьакхарчий. И до юуш, цхьа хӀун яа ца мегий бо, хьакха хӀинца бан буй ю бохуш ю-кх. Иза Дела воккхалора, цо хьакхал буй хӀумаш ю шуна хӀорш. Иццал дӀайолу хӀумаш ю хӀорш. ХӀинца хезаш ю шуна полный Ӏарбо мотт бохуш, дермо, и Швеци хи. ХӀокху фирма хьайиллина, хӀара и лахийша яра, лаханут шаьш, шаьш. Шу и ца аьлча, ца долу уже, шу добровольно лахийша, лелаш ду шу. ХӀокхара лахийша хьа а ялаш, уже туьманаш луш, яца а еш. Типа по-чёрному догӀун бохуш. Цигахь 30 евро лахь, 50 евро лахь, и царна тӀехь ездить деш, Ӏаш боцуш. Аллах реза, Аллаху хӀунеди. Балбалай, балбалай. Балбалай, балбалай. Охьатаала, лата. ХӀу, вар ма аллахьна. Бунжур аьрвер. Представь, ди. Балталоги царна нах охьатаеш, кхийра беш. КхидӀа гӀо Дела воккхур, хӀокху Европе ша нохчо ву аьлла хьавеанарг вуй. Цунна и шен Ӏуьрг дола дан дийр ду, хӀинца дуьйна ши пӀелг билла Ӏуьрги. Нах бай безий, Аллахо, Аллахо Европе ни хрена ца аьлла. Аллахо ду Афганистане, пустыня аьлла. Цигахь ду Аллахе законаш. Европе Аллахе законаш похрен ду массарна. Шуна а ду, хӀо Европехь болчарна муххала а ду, хӀунда аьлча шу Аллахе ялх аяте, пайхамар хьадис послать дина хьаяьккхина ма ю, хӀо пошёл он нахрен со своими аятами. Шу ца дезаш долу Аллахах Европа муха ешар ю? А? ХӀунда ешар ю шу динах Европа? Шу любой кефир вац, за 5 минут и чу ваьлла шу вар дермо. ТӀо пробежаться дина, основные пункты идеологии, религии, ислама, чу ваьлла, цунна шайга дӀахӀуттуш ма ю. Шу муьлха дермо тӀехь ю. Любой европеец знает, он дер с вами нормальный человек не будет иметь никаких отношений. Шу вообще улле витар яц цо. Да, иштта адамал ца лелаш, ца болун шу иштта. Иштта гинийо. Аккуратно, хьовса, хьовса, шу гена йолу ца, шу шадерг ла а доьхуш, Ӏаш бош. Но цхьа хӀума ду, хӀинца аша хьо шу деш долу къамелаш дуй тхойга? ХӀара нохчийн хӀума. Шу хӀара дермо ю, хӀара къам Ӏийна дер дац, тхуна тхой демократический пачхьалкх еза, маьршо ю демократи. Маьршо, олу, маьршо вогӀийла. Маьрша, вай дайши дош ду демократи. О дуьнен тӀехь демократи цхьана дена хуьй ца хуучу, нохчийн демократи йолуш Ӏийна бу. Права и свободы одного человека заканчиваются там, где начинаются права и свободы другого. И ю и, маьршо. Цхьа кхечун бакъонаш и, уьш дӀайолучу, хьайнаш дӀайолуш ю. Равноправие ю и. Ша верг маьрша ву. Шу довар дермо чохь, шу Аллахал лай вац, лай веч цунна ламаз къобал деш вац, представь деш. Просто ойла еш цунна, цхьана стагах лай вина, хьан пайхамарс. ХӀинца води, дигара. Цунна ламаз къобал деш вац Аллах. ХӀара хӀу ю, хӀу лайш ю, аяташ чохь ду шуна. ХӀокхара пхьанадиг лайш ца хилла. Вторая сура, 178-й аят. Какого хрена дуьйцуш ду Аллахо лай вийча, дуьхьал лай ве, если цигахь лайш ца хиллехь? ХӀу юьйцуш ду тхойга? Лайш мегаш ца хилча. До скончания веков даийтина ду ца бахараш тхойга Къуръан аяташ? И сура, и аят дӀакхуссуш дуй вай, второй сура, 178-й дӀакхоссуй вай? Чу чохь лайш ма бу буьйцуш Аллахо. ХӀу лайш дӀабевлла? ХӀу лайш лело ца мега? Шу хӀу юьйцуш ду? Шуна ма чӀогӀа Ӏовдал хийти тхо. ХӀа, дӀадаьлла шуна, вай, Ӏадис дӀакхаьчча вай, автобус ваьхха вай. Пока шайн соскок е, ичхолче соскок е, цхьа летта хотя бы 10 тысяч дара, меза санна дара, Ӏуьрга а бохьун, я хан хир ю шуна шаьш хьалаххалц. Шу дӀакхуьйчу, ас баккъал дӀабоху, сотован аша юьйцу, иза корта Ӏа баьхна, батта, бетта, шайна цхьа меттиг до, пайхамар пугаш хьоькхучу болу мегар ду шуна, ма ца Ӏа бахьа. Шу дӀакхуьйчу шуна. Шу единственное, шуна иза дан дезарг суна хаьа, ХӀара мел долу къаьмнаш дац? Царна шу хӀун ю дӀахаийта деза. Аша хӀун до шаьш чу йитча, шух тешча. Тхуна хӀун дина аша, тхо къоман хӀун дина аша, тхо дайша шаьш, цхьа шу гӀиллакх хӀоттийна, чу йитча. Полностью нохчийн къоман зулам дина-кх аша. ГӀазкхаша мечтать ца динарг дац. 400 лет, что не смог сделать Иван, вы сделали за каких-то пару десятилетий. Представьте, 400 лет Иванник ца дан делларг дина-кх аша 30 лет хӀокху къоман тӀехь. Хьовсийша со хьо сийнах тарина. Афганистан дерг дуй? И шуьнца иштта Ӏад йитинехьара, через лет 30 из Афганистан, и бераш, и шичой, гӀуй ю, къотӀалайн, инцеш, и шайл дерьмо яц, педофили, и шайга яржур яра-кх аша тхо Ӏад йинехьара. Ну, тхо Ӏад Ӏийр дац шу. Это, юха тӀаккха боху шу гӀаллагӀан тӀера, цо яйтина педофили, берца уьш йолу хьакъ цунна тӀера, цо и цунна мел йолу асхьабий, насильник, маньяк, дона, зударий дӀа а нисбеш. Мы дозволили себе совокупиться этим и этим. ХӀара хӀун ю, е шуьца цхьа таг ма яц шу тхуна юкъахь, бисинчарна юкъахь йийца. Тхо дайша-м кхузахь бийца вообще эхь ду. Тхо варий дай, хьан барий дай тӀе суьйлий ю-кх, бусалба хиллехь. Дела да ю-кх. ХӀара дӀадаьлла шуна, юххара шуьга хьовзур дац шуна, шу нир эхчи, шуна соскокера гӀоли ду хӀинца. Шу йоьлла. ХӀокху цӀахь болчаьрга хӀума дуьйцуш дац. ЦӀахь болчаьрга вай цӀа а догӀун, шу проституткаш миччахь далахь, хьа а вахана, балбалайта деш хиларш ду, Путин зарплата лученахь дийцинера аша, хьан юьйлина хӀинца проституткаш аьлла. Вай бакъдолу оранж дац, и Камасутра, вахьа и шайл дерьмо, шу пайхамаран похождение, ши суннат хьадисаш, иш вахьа а дехкина, шу проституткаш дац, и микрофонаш, дийна васа меркӀера дан, и меркӀера хьекха. МеркӀера яша а еш шу, и дукха дин дийцина. Иза нохчашна ма дара, гӀалгӀашна, шу чохь мел йолу дерьмо ю, шуьга шайга дӀаюьйцур ю-кх оха. Шуна дезахь а, ца дезахь а, кху чохь ду шуна бохуш. 24 на 7 микрофонаш латийна. Эцу шайн Аллахье базанаш йий, цара шайн киснара охьа а дуьллуьйтуш, свет, газ, нохчийн къоман шуна ахча лур дац шуна Аллахо ша дала деза шен базанаш ахча. Хьо шен базанаш ца кхабало Аллахье. И хӀун ду? И хӀун ду? Аллахье шен базанашна газ, светтан хӀума а ца яйтало. Со-м ца теша, аша доӀа дичахьана со теша, со даийта деза. Так, тахана газ, светтан шен лайш шох чу бахкийта ша хӀинца хотя бы. Тумсона санна цхьа миллион 300 доллар, миллион 300 тысяч кхоьссина Тумсона Аллахьас. Лубянке тхо тӀе вовшах вуй, третий ночи. Шмаковик цаьрга разнарядка яьй. Европе муха дийца деза, цӀахь муха дийца. Так, аша цӀахь иштта дийца, Европа юха уьш вовше чучча ечу Ӏийр бу. Петушиный бои еш. Тхо дӀадохуш, мажош тӀера хьалавелча, оха шуна уьруш, оха, ю, оха шу бойуш бохуш. Представь, де, но гӀазкхи вела а веш, Ӏаш ву хьийза, бля, ма йоккха дебилаш йош, и бохуш. Юха Европехь болчара догӀа беш бац, Украине хьежош беш бац, то цӀа йолу мудак ву. Уьш бай, вот ма дика ду шу, иншалла, Путине царна Аллахо гӀиттор ю шу. Ю, и дуьйцуш лаьцна, шаьш хьалаоцу дӀа а юьду, пита хьожа йолу Ӏарбо яц, церан туьйранах теша, тысячами догӀа. Аллаху акбар, иншалла, вай Аллахе барделча дуьйцуш ду шуна, лахь делла, пута, Аллахе путан, 72 путан, тысяча чабалаз кан. Короче, цига дӀа а оьхуш леш. Шу хӀун хилла хилла? Шу самайолу, иштта дагахь яц, шу яц, иштта тачте хьале там, наста, мудак, блядь, хьо, блядь, самайолу, хьо самаяккха иштта. Юьхь иштта, тахтиш, тахтиш, тӀара хӀума тухуш самаяккха еш ю хьо. Я до кефиру, иц цӀоган кӀел мира тоьхна самаяккхалц Ӏаш ю хьо. Самаяла, самаяла, хача эла. Таг хила. Хьайна ма таг хила бу. Суна ма хила, суна нахрен веш дац, хьан таг хила а дуьйна. Хьайна таг хила, хӀара дерьмо, дерьмо ю аьлла. Хьо тӀе ца хӀитта ма таг хила бу вега. Это хьуна гуш ма ду хьо чохь дерг. Хьо тӀе хӀуттуш верг таг вац боху ас лично. Сан да валахь, хьо тӀе хӀуттуш верг таг вац. Дела дахьа вац, со-м ца волий ца аьлла, шайна лахьара ракам латта, бокам латта, Ӏункар, шу са дахам латта шуна. ХӀунда аьлла, цу хенахь мегаш ма хилли, те, хьан мостагӀчо деш хилча, са, хьан ярда тӀа, шу, хьан мостагӀчо деш хилча, хьо иза хьакха хила еза. Хьоьга хьан аьлла, мичахь ду, мо нохчи дайша иштта лелийна. А, вай зударшна хӀара дан хӀинца вай догӀа догӀа. Церан зударшна хӀара дан деза бохуш лелла вай дайша. Шу хӀун ю, шу муьлш ю? Шу Ӏад и нохчийн мотт ма бийцаш проститутка, шу нохчийн мотт бийца хьакъ долуш стаг яц цхьаллиг цхьаъ. Дела дуьхьа яц нохчийн мотт бийца, просто хьакъ дац, аш иццал дӀаюьллу хӀумаш ю-кх шу. ХӀара нохчийн маттахь мукъана ма йийциш, хӀара дерьмо. Шайн луъучу маттахь йийциш, шуьга цхьамма нохчичо хӀума эр дац шуна. Дела возло, ас олуьйтур дац шуьга. Ӏад итлашна уьш Дела даш хӀинца юьстахвеллачуьра. АллахӀ реза хийла царна эр ду-кх ас, АллахӀа лайш Ӏад ит. Со шуна тӀехӀуттур ву-кх шуна. А нохчийн мотт ма бийциш? Шаьш нохчий ду ма баха. Ахь муха олу хьо нохчийла хӀара хӀума дуьйцучул? Не, не, че, мосте, че, не. Хила чу дуьйцуга. Хила чу дуьйцуга, ишша. Представь, чу а веана. Ва хьа, я борде, хьо кхин дийца хӀума, хьан йоӀ ю ишша долуш, иштта пайхамарца хьан чохь от никяха теш ю и первый раз. Мотт хӀума кечйой, хьан чу вала шу. О, со дӀаваха мичахь Ӏаш. Со волчу какого хрена вогӀуш ван? Хьайца дуьстича хьуна и ца мегаш хилча, нана ма мага, но, не, ва, ма мага. Педофилия ма ю хӀара? Педофил хилла, цунах лазар ду и. Психическое расстройство сексуального характера. Предпочтение мальчиков, девочек или и тех, или и этих сразу, до пубертатного или раннего пубертатного возраста. Шу вообще коьрта чохь понятие и боху ду. Вообще, и хӀумаш цунна Ца, шаьш чу довла ешаш дела, уже дерьмо, сайнах сай, вонять доху суна. ХӀара дерьмо доху чу гийцан. Шу адамал ничего. Ца хаьа суна, дашойн лога де, Дела воккхавара. Шу цӀа юьхьӀаьржа долчуьра юха просто цхьана къоман хьалха, корта хьалтахьа йиш йоцуш лелар юха шу. ЮьхьӀаьржа вай, и мер кӀелера тӀаьхьара, цӀа чу са а деана, нахал дӀагӀур яц шу цхьана метте. ХӀара хӀу шу вай доьзалш хӀинца? Любой нах, хӀинца хьуна суна чул дика телефон, компьютер лела ма хаьа цхьана придурок, хьо мила Ӏехо гӀер? Соьга-м цхьа яла, сайн чуьра цхьа а доьзалхо. Всё, бесполезно. Ас цхьа хӀума аьлча бода чу а язде. Сразу хьовсуш дац, чохь дацахь, хета, всё, со ваьлла. Это балабол. Ну, яздина, хьо балабол иттеш, йоле лела доцу, царна еша язде ма хаьа, масийтта маттахь. Хьо балабол ю эр ду-кх цара, шайн дагахь хьоьга хьа ца ала. Не, да, йо, балабол иттеш, йоле лела. Иштта долу бецуьш ю. Педофил, пайхамар хилла бохуш лелаш ву тхо да боху. Пригоча яц, Ӏий бу-кх уьш. Миччанхьа охьа жӀаьла санна бехлуш, тӀулгаш хьоькхуш. Представь, де, буьйлар ма бу уьш, дебил. ХӀара гучудаьлла, всё, хӀара уже охьатаса дезаш ду. Кегийчу хьожа йолуш долу хӀума вай варий дайша хье ма де аьлла, шуна чу догӀу, хьо капашица деш, чу батт хьоькхуш. Ца Ӏеда шу. Хьайна таг хила, суна а ма хила, чохь болчарна а ма хила, къомана а ма хила, цхьанний дакъа оцу тӀера тельняшкаш, кальсонаш, цунна яьрнаш, панталонаш етош, хьо чу лелаш. Эй, хьоьх, вообще, цхьа, са чоьш ма ца дезаш лелочух. Хьо чуьра нах шуьга шу, хӀара хӀун ду боху? ХӀара хӀун ду? ХӀара дина лелина вай, вай дайша, Дела воккхалора ца лелина, Дала, со царна тӀе хӀуттуш ву-кх. ХӀара дерьмо нохчийн дайшна ца йовзар боху ас. ХӀара хӀун ю ца хаьара. ХӀара шу суьйле хьакхарчий ю, аша даимна хьовладеш, лаьтта фильтровать деш лелина ду хӀара. Аша гӀо да ма лай, кхин тӀехула тӀе. Рамштайн, чохь ву йо? Бакъдолу дин шайга дӀадийча, нохчаша хӀун боху гайта хьо хьан, жан? Хьеший а хила мега. ДӀахаза ма, ас олучун товш дац, Бухари, цхьа хӀума баха ду, дӀа ма йойуш. Накъост хӀоттий вайн. Ас тхан Ӏуьйранна лаьцна, дукха ваьлла со цунах, со вала а доьху. Айхьа дуьйцуш дӀавоьдучун, заметить ма ца до, хьайн сихло юха ладугӀучун провод хета суна, айса суна ладугӀу, цара и дуьйцуш, хьо сихвелла царна, раз, я удар, цу ядерный тоха ма еза цара, ара кхоссале, максимально ушшер бац, мозган, замкнут ма беза аша. В любом случае, номерш аьлла еза, коьртачохь номер йита еза, гӀоп, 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 тоьхна номер йити, вогӀа а вогӀун, еша ма йуьйши цо, и мара тӀе Ӏоттало, тӀаккха замок латто. Юха хетта волу доча, юха уьш хьер, мезий санна хьалойчу, он представь, муфтият, лаьттах йогӀун, полный подвальный помещениеш чу йогӀун муфтият, вообще гуш яц. ХӀинццалц. Бали-бале, бали-бале, бали-бале бохуш Ӏаш йолу. ХӀунда аьлла, 300 хьафизов, говорю, Коран наизусть знаю. Коран наизусть, Коран, чи Камасутра. Коран долчун дуй, Дела воккху, зун Камасутра, ю шуна шу Ӏонгар лаьцчи, чу шу айол дирмо яц. Ас къобал еш яц, жайла Ӏонгар кхаьр. Хьадуьйла вай шуна Камасутра, Ӏамор ю-кх, 24 на любой. Айла, суна цхьа жирный имам везар, тӀобен цициг санна дӀасаветта, шу Ӏоккху лаьтта. Ботт чу тӀе яа ваш, и дирмо яц, чу лечкъина хьавелла окху имам. ХӀара хӀуй, давай, хӀара аят да аьлла бохуш, да? ХӀара хьадис дон, на закуску. Иштта хаза хир дара, да, ца вогӀу, да, имам, вогӀур вац. ХӀунда вогӀур вац, а? Цуьнга кхин цӀа таг хилла дӀавур вац. Кху чу дӀаваханчул тӀаьхьа цхьана ден таг хетар ма вац. Хьо чохь бакъдерг дийца деза. Мел теза дала, дуьр дала. Соьга а цхьаьнгге бакъдерг бен ца дуьйцу кху чохь. Балбалай, балбалай не проходит. Накхойчо вадис. Ӏийса пайхамар ца гира суна, чу, алейхиссалам. Ӏийса пайхамар, ай Аллахе дуьхьа, Кришне дуьхьа, Яхве, Будде, массера а дуьхьа. Я тхо хьалдиги, я хьо охьавасси кхуза, гӀурт боху, гӀурт битина дӀавахана, я брат вац, яра веанарг. Ну, цхьа тӀулг шулун лелаг вац, боху гӀурт боху цо кхуза битинарг. А гӀурт дӀа ца беза бац, ам цхьа йист ца яккхахь. Короче, мукъа хир дац кхунах. Я тхо хьалдиги, я хьо охьаволу, гӀурт дӀабеза бе. Страшно гӀурт бина дӀавахана кхечу и накъост. Кхин тӀе яра, хӀу аьлла хан? Иштта дӀалеладе, хӀара де дуьне чекхдаллалц аьлла, дӀавахана. Вай хӀара дӀа муха ле, хӀара ду аьлла, коьрта чохь ду, уьйтӀа вана, и цӀогангара мийра тоьхна, таӀан чувуллуш ма ву. О, дӀалеладе тов. ХӀара хьайн дагахь дуй гӀай дац. Хьуна шайна ван лелийтар ма вац. Леладар дагадарам ца, со хьайн дагахь ду аьлла. Са психушки чу вуллуш ву аьлла, айса. Иштта долу бераши, хӀунда аьлла, мегий шун, шича мегий, шича яьлла чӀогӀа деза дуй, аьлча даийтина, представь, шича яьлла чӀогӀа деза дуй аьлла. 33-й сутки, шуна юкъара эхь дан доккху, ша ялийтина, аьлла, давай, вперёд, аьлла. Ламаш тӀехь долуш дерг ду, Аллахо къобал дан. Шу жамаӀат. Ам дац шу шадерш цхьаьна дӀахӀиттина, да? А вистхила йиш йолуш. Сами Аллаху лиман хьамда, аьлла, цхьа сигнал лош. Всё понятно, уже гола а ваьхча ламаш тӀехь. Пришли? Пошло. Аллах дайца рушан, иншаллах. Голаш тӀехь, хьаж тӀехь шишкаш хила еза, яккхий. Шишкаш яккхий мел хуьлу, сразу паспорт ца гӀоттуш, шу вуьтур ву, Аллах барделли койнаш тӀе вогӀуш. Так, со кхунна шишкаш яккхий вац. Дика корта веана вара, хьан чу витар. Не включать я куьйгу. Шу кхочу, дин, дин. Не включать я, да, куьйгу. Хьалла дуьйна не включать. Микрофониг ламаз дойтучу минуте. Вистхила Аллахо кхел йи шуна, шу. Цхьа вистхуьлуш ма вац шу. Айса пайхамар хьо. Вау, шу я, вау, веана, вау. Связи вала. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Чохь бусалба нах буй? Де шун Аллахо кхел. Цхьа а вист ца вогӀуш ван. Айса пойма, цхьа лаьттахула тапочкаш баьхкина, шун гӀо-м хӀун ду, тӀе Ӏайша. Ам ца веза. Вист хилла цхьа хьовсийша цхьа. Рамштайн хьо чохь вуй? Нах хӀума хилча, ТТ хьаллатве, бисмилла, ТТ дин дохуш веза, иншалла. Керланиг карийна связи. Иза абсолютно цхьа хӀума хилча дац цунах. Ондо Якубович вац, до поле чудес, чужур за чо бер да, йоккха микрофон, и дика йо. О, чо, Аллахе дарж долуш, цхьа а вац и микрофон, хьалатош дӀайоьдуш. ТТ, иншалла, керла дин дохуш, цӀена, вай буьйраниг дӀа а доккхуш, жу аьлча, аннулировать кезашка дӀа а дуьйцуш, цхьа хӀума дина. Вайна хӀу ТТ хьалатойш. КӀентий, хӀун деш, ма хала хьалатеш шу. Цхьа тишина ю шо, если связь яц, эхь ца хуьлуш муха. Связь ю. Топ аьлла дара кху чохь чу. Ӏуьйре хилуш, меттехь ма бара. ТикТокехь бара. Трансляция. Суна хаьа ма ца, со аттуман тӀехь хуьлуш ма вац и. ХӀун деш ву? Хас. Дала хастам бу Ӏаш. Ма дууш. Нормально, нормально. ХӀинца хьалагӀаьттина ву ламазан. Хьо хӀунда гӀаьттина? Хьо хьалагӀаьттина, хьайна дуьхьа гӀаьттина, ма тӀехь ма ца хуьлу. А дӀа ца вуьйш Ӏар хӀун бахьана ду бара? Кхин ладугӀуш ву-кх, Ӏилман хьавеана поддержку. Шега ладугӀуш Ӏаш ву. Адам марш ву. Шун вулкан Ӏаш ву, кхин хӀуманна Ӏаш вац. Тхо къахеташ араваьлла ву кху цхьа. Да, да, Абрам посадница дина. Собар де, тхо къахеташ, тхо жоьжахати айда гӀерташ ма ву. И ма ву. Да, ва. Да, смешно вац. Шаьш доккху цхьана. Илтмани 72 гури лури мяч. Докш. Ай, ма хӀу Илсмани неӀарш дӀакъовла гӀерташ араваьлла цо йо. Админ. ДӀакъовли. Илсманех хӀора ду хьажа йо цигахь. Илсманех хаза хир долуш ду. Хазам, ну, ясно, это мечта твоя получается. Хазам хир ма беза. ЦӀе йолу жоьжахати ца кхаьчча, мегаш ю-кх суна Илсман. Муха ду, хьажа вац, дика хир дуй хаьа суна. Лоьхург, лоьхург, а шозза хӀунда яц, на двойной агент бохург дуй, хӀун ду переводить, муха кхета веза? Хуьй иза. А название? Жоьжахати, жоьжахати муха гуш, на иллюминатор чу хьош, цигахь хӀун леладеш ду хьош, и ма ло. Жоьжахатахь там, допустим, до вогуш, хьагелгалнаш вогуш бу цигахь. А хӀун ло тӀе? Оцу елкин кӀачан, оцу лахчо а хьоьжуш хьайна ву. Хьо реза вац? Кхин йистехь. Друг против друга, маьнганаш а лаьцна. Совокупляться деш, юкъа 72 гули там. Каждый раз. Друг против друга, маьнганаш чохь, и цхьана маьнга тӀехь нах дӀа а буьйцуш, дӀа. Ӏаш ма бу шайн варий да тюрьма чохь хилчий, кӀезиг бала бу, бала боху ду, цаьрца сов йо тюрьма волуш кӀант ца гина суна ден тӀехь. Тюрьма волуш бац, масала. Ца кхетар со, уьйчу. Хьан ваша велахь, да велахь, туьрма вахча, царна тӀаьхьа туьрма вахана йо, сов гӀур ву цига аьлла. Йоьдуш ерг воьдуш хуьлу, цхьа гӀуллакх эцна йоьдуш ерг вуй. Боху, мотт тӀе дӀа а вижина ца Ӏа кхинаг. Шен да, ваша туьрма чохь хиларх тӀаьхьа ма ца воьду, иза ду-кх цигахь дика. Каждый отвечает. ХӀунда аьлча хӀума ца боху цигахь, хир дерг хӀун ду боху сайга. Хьо кхаьчча, допустим, ялсамане кхаьчча, хӀун деш хир ву цигахь? ХӀун лелош хир ву? Цига дӀакхаьчча хӀун ду цо цига кхача? Ву цига описано ма ду дигахь, цига хьажа-хьаьжна хьан веана пайхамар вац цига описывать деш, хӀун хир ду цигахь? Ну, ас ца еш, ша еш, суна ца хаьа. Во, хӀунда ца еш, ялсамане, хӀун ю, хьажа ца хьаьжна? А, хӀун леладо, хьажа ма веза цига, что тебя ожидает, да? Ӏилман хьаллата веза суна, поддержка йеш хьал ду хӀокху. Ӏилма долуш вара. Хьаллата лаьтташ, мел велларг ма йина кху ша со Ӏилман, ас хьаллата кхузлатийна чуьра, ша эр волуш. Ӏилман хьаллатийна. Абрам латийна. Абрам латийна, Ӏилман латийна. Ӏилман хьаллатийна. Хьаллатичи, хьаллетча ма вац. Ӏилман. Ассаламу алейкум, бийсика, шу массера. ЛоьгӀарг, сан доттагӀа лоьгӀарг вуй, со лоьхуш волу дуккха хан яра, и тӀаьхьара каравеара суна. ЛоьгӀарг. Ӏилман, собар де, Ӏилман, собар де, цхьа дош алийта. Хьан йиш ма яц цунах доттагӀа? Оцу еш хьо. ЛоьгӀарг сан доттагӀа ву. Даггара делла ду я салам. А лоьгӀарг а доттагӀа ма ву. ДоттагӀа веш вац, хьан мостагӀа ма вуй, хьо жоьжахати вахийта гӀерташ. Ӏийса. Ӏийса. ХӀара халифу предать вина хӀара. Рузбанехь массо а меттехь хуьлуш ма ву лоьгӀарг. Это уже, да, ма дара. Не, бах, рузбанехь массо а меттехь хуьлуш ву бах, халифу. Халифу аьлла мегар ду шуна. Халифинан ша хӀун дуьйцу ма ца хаьа. И вообще. О, дика цунна ша хӀун дуьйцу. ЛоьгӀарг иштта тезета хьехамаш беш ма вара, просто хӀокху чохь кхин агӀо юьйцу суна ца хаьа. ЛоьгӀарг сан лучший друг Сатера ма ву. Да, да, тхо иштта обсуждать деш вара иза. И ялсамане ван гӀерташ волуш ма ву когаш хьоьгуш. Ӏийса. Ӏийса, лоьгӀарг, ас хьуна лаахь а ца лаахь а, хьо уггар вуй тӀам лаьцна цу чу. Ца вада ваьлла хьо ву. Ца вада ваьлла хьо ву, ну, Ӏеха а вина, ас чу вуьгур ву хьо цига. И ялсамане суна доьшуш яц, шайна диталаш. Хьо тӀе база вайна ма вара, хьо мича еш вара ва? Муха дара со цхьа. Мел бан? Так, бара сан Ӏийса, хьо гӀеш ма вацара, тӀе база вайна ма вара хьо. Цкъа а вацара со. ГӀуллакхаш хилла вайнера. Со вон иштта, сайн болх некъ са баьлча хенахь. Йиш хилча бехи, кху чу волийла ма ца хуьлу со. ТӀаккха, Ӏийса, дийцан гӀуллакхаш ма ду. Нормально, нормально, догӀу дика Ӏаш ву. Болх дӀабоьду? Болх беш ву, дӀабоьду, болх дика дӀабоьду. Дала аьтто бойла. Бусалбачу дерг массеран. Амин, амин. Бусалбачу дерг Дала аьтто бойла. Нийса боху, мел чӀогӀа эгара амма. ЛоьгӀарг хьуна новкъа ма дала. ЛоьгӀарг-м цунна лаахь а ца лаахь а, ӀегӀа вина, ас ӀегӀа вина, ялсамане дӀавигар волуш ву. Сан лоьгӀарг лучший друг Сатера ву, вера, просто оккхаш чӀогӀа жимма а ӀуьттӀа волуш ву. ДӀадолу ялсамане шайна йиталаш ца веш санна. ХӀун ю мо де езаш шаьш, мича кхочур долуш ду, хьовса ма дезаш шу. Ткъа тӀехьа, хьо цу чу вигинчул тӀаьхьа иштта кхин агӀо юьйцур ю хьан тӀаккха. Ӏалийла я боху. Степан Бандерович вара, вообще, хьехамаш беш. ЛоьгӀарг, дехьа канал чу волу хьо цунна, цуьнан отдельно хӀун олу цунах, гӀазкхийн жайнаш, нохчийн жайнаш, ша меллиг а цхьана меттиг чу гулдина, оцунах чӀогӀа молла хилла хьуна. Бакъдерг аьлча, цхьа ламазан тӀе хьалавийр вара, дийнахь цхьа ламаз до цунна, шолгӀа ламаз и ца валавало, и, ну, делахь, цхьа агӀо йийр ю вай цунна. Оццул дукха жайнаш долуш ша цхьа ламазан тӀе хьалавийр волуш вац. И цхьа ламаз дӀадоккхур долуш вац, боху ша. Цо лелаш дерг хӀун ду те, цхьа ламаз бен дехаш ца хилча, ялсамане кхочур ма да, ну её нафиг аьлла. Мне лучше шланговать бохуш, дӀалелаш волчунна тӀе ду-кх. Кхо телефон тӀе санна бамбас цунна. Шен кхо телефон долуш, цхьаъ а вержина, юха бара сразу кхинаг яйтина шен бохуш ма вари. Хьан яйтина бара? Бамбас яйтина бара центре, да, центре сразу. Шен телефон яйтина шен бохуш вара. Куратор, куратор, бамбас. ДӀавала, дӀавала, дӀавала. Шу ши лоьхарчу, хьо и Степан Бандеровичан хьан соьца чул чӀогӀа гергарло ма хилла Степан Бандеровичан, царна. Не Степан вац иза. Роман Шухевич ву и хӀинца. Бахьан цуьнан лигаш-м хӀора дийнахь хуьйцуш ю. Тахана, мила вара иза, вай везан Дела вахана. Абдуллах вара и тахана. Тахана цхьа сон чу кхуш веана шайна цхьа кхо-диъ де долуш. Роман Шухевич вара иза. Велира хӀокху. Кху чу веанера. Интересно. Со просто ладугӀуш вара. Чу вацара со. Кхечу телефон тӀера ладугӀуш вара со цуьнга. Как раз Ӏаш вара и чу веана, шен болтологи лелош. Шен двор хьагойтуш, шен керт хьагойтуш там. Кест-кест, яла, оццул ша лелош дерг, ша дерг хьагойтуш ду цо, хоьттуш ма доццу ша. Бакъдерг аьлча, цхьа сагатла хир ду-кх цуьнан. И малар садаьлла дацахьара, и мегар вара иза малар, да ватаг, и малар дӀатоттур долуш вацахь. Ялсаманехь хир долуш ма дуй, ахь дохуш хир дац и санна. Там теташ ду цо иза. Ялсаманехь хӀунда хуьлуш ду иза? Оццул боьха хилчи, вон хилчи, там, цигахь хӀунда хуьлуш ду иза? ДӀадоху шайн ялсаманехь хӀун ду, хӀун вуьйр ду, чего вас ожидает аьлла. Яздина ма ду цига дегга, хьовса а ца хьовсуш, муха лелаш ца гӀасо. Ялсаманехь кхаьчна. Лоьхар, вай, тезетахь хьехамаш беш Ӏаш ма гӀур боху, хӀокху чохь кхин хӀума дуьйцу ахь? Маьждиг а вер боху. Ас дуьйцург-м ялсамане яра шу догӀу кхача гӀерташ долу ялсамане яц, хьовсун ца. А наха юкъа ваьлча, а наха юкъа ваьлча, кхин къамел до боху, хӀокху чат чохь кхин къамел до боху, со тӀехуьуш ма вац. Да, боху, боху, дац. Сахих боху, хӀун ду хаьий хьуна, перевод йича? Бухари юьйцуш хезна суна, иза делахь, со деш стаг вац. Сахих Бухари боху, со Бухари вуй, цо сахих дац, цо яздина долу. ХӀун ду боху, перевод йича хӀун ду хаьий хьуна? Аллах, делахь. Элар багӀар. А? Элар багӀар догӀу. Элар багӀар догӀу. Лоьхар. Бакъдерг ала. Оцу халифига ладоьгӀучу хенахь, бусалба шариӀат дӀа а теттина, шен шариӀат дӀахӀотта гӀерташ санна положение ма хета суна цу Нохчийчохь. Цунах дерг ала хӀун аьлла хета? Ца боху, цунна ца боху ша, шариӀат хӀоттийла ма ца боху цо. ШариӀат, халифский шариӀат, цу шенаг, шен закон ма ду вай Нохчийчохь дӀахӀоттуш, а дика ладогӀалахь цуьнга. Нохчи закон хир ду, нохчи къам дуй цо дӀахӀоттийна долу закон хир ду цигахь. Ца боху, ша цхьаъ хӀоттийна ду ма ца боху цо. Суна, и со иштта кхийтара цунах, тара нийса кхетта хир вац. Не, не, нийса кхетта, цо ша цхьа а ма хӀоттийна ю ца боху цо. В рамках закона, закон будет решать, хӀун хила деза, вай до Ӏедал дац, нохчийн Ӏедалш дац, Ӏадат аьлча Ӏарбойн дош ду боху цуьнан, ну, эр дац, вай нохчийн Ӏедал дуй, вай дӀахӀоттийнарг дуй, къамо дӀахӀоттийнарг хир ду. Вай къоман хаийта шаьш хӀун хӀотто деза, ахьа ма бохалча. Дин дӀатетти вай да. Хьакхуш, 92-м году вай, 1992-м году къамо дӀахӀоттийна Конституци ма юй вай. Голосовать дина, хьажа а хьаьжна, проверить дина, проголосовать ма дина, большинство проголосовали за эту Конституцию. Къомо деша а деш, и Конституци, хӀара вайн мегаш ваьлла, иштта хаьржина хилийта ло. Иштта хаьржина ду-кх иза, хӀоттийна ма дуй иза, цул тӀаьхьа до подлогина, милуй до, Яндарбиевси, Идиговси. Между Первой и Второй войной дӀабалаза болуш тӀом ма, и депутаташ собрать бина, хьалха мартан тӀехь. И подлогина царна зар до по 3-4 тысячи долларов делла. Или 5000 бохуш хезна суна, делла, царна долларш делла. Ну, полный кворум ца хилла, и я цу юкъе статьяш поменять йина цигахь. Исламское государство, и цхьацца, и палбина цигахь цара. Им хезна вайн, эцхен. Яндарби, да мегаш доцург дуй, это просто хьагулбина, но буьйсанна ара лилгӀан, и депутаташ мичахь бу цӀа а оьхуш, кхин тӀера лаьцна хьан бала а беш, мартан тӀехьа, короче говоря, тӀом дӀабалаза болу хан ю хьуна. Хьалха мартан тӀехь палбина, Яндарбиев оцу у власти удержаться дан гӀерташ, хӀуъа хилла шаьш выбрать вайта гӀерташ. ХӀинца выбораш хилий хууш, перед выборами подлогина цара. Кхетий? Цул тӀера дӀайолаелла ю, до шариат, мариат бохуш, хенаш дагаяхна цхьа гӀажмаш етташ, цхьа пал бац хӀинца. Изначально егга ма яцара те цхьа подлог нахана, хӀун ду ца хууш? А? Бала? Первый тӀелоцуш дерг нах кхетам боцуш цхьамма. Не, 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 это 92-й год, свободный, нахуй, къам свободный ду. Ӏилманех цхьа хаттар дайтан, ну, Ӏилман эсэхьан хилар, мо а дешар ю Ӏилман? Ала, хӀун боху? Хаттар ца кхетта. 92-й год, а цу дуьйцу Конституци. А еша еш, иштта выбрать йира. Иштта нах дийцар бен сон, кхи иштта тӀаьхьа со ца хиттина. Вай депутаташ, разработать йина Конституци, вай первый созыв я, цара разработать йина. Ас еш шай, кху чохь разбирать йина вай полностью. ХӀинца вай, хӀинца и европейский пачхьалкхаш, царах тера вай пачхьалкх тера йолуш дац государство. Цхьа массо религеш свободно, массо любой религии можешь придерживаться, цхьа запрещённый яц цигахь. Нормально всё, хила ма еза. Даже, говорит, ас европейский чаре хӀун гӀолехь йолуш ю бара вай конституция, раз, то иностранцаш бац цара хьовш болу, кто занимается конституциями. Вай конституция даже гӀолехь йолуш ю бара цара. По сравнению, ну, вот, прибалтийский государств, сейчас, даже цу хенахь арабевлла, уьш хьалхе ара, короче говоря, хьалхе аьлча, вай одно из первых ара ду, вай тоже юкъара, Советский Союз юкъера. Как нам дали свободу, ара ду вай. А хӀинца европейский тахьаш бахана милица Закаев вара и конституци юьйцуш вахана цига и талбуьйтуш. И цхьа депутат ву-кх церан цигахь, прибалтийский. Цуьнга дон шариат, ман тӀаш хӀун юьйцу бохуш, шайрам ца дойла бохуш. Цкъа свободный мир вас не примет аьлла. ГӀо дийр дац, аша леладо бохуш, вара цуьнга буьйцуш, эр догӀу цхьа шаркъий, цхьа хӀума, цхьа хӀума мича, артист. Артист ву-кх. Театральный артист, шаркъ язо вахийтина ша бохуш. Яра хӀун шаркъ язйир дара цо? Артист, театральный училище яьккхина хьавеана ву. Какой шаркъ, цхьа хӀун Ӏилма долуш ву, шариат язо вахийтина вара ша бохуш. Закаев. И шаркъ дӀахоьцуш, хӀинца, лоь, и шаркъ дӀахоьцуш, масала, хӀинца хьан корта кхоьссина дӀабохуьйтур ма буй цара. Цундела ду вон ду. Хьайнаг бохуьйтур бу хьуна. Самогатила, хьайнаг бохуьйтур бу хьуна, жимах шаг влево, шаг вправо. Шаркъ дӀахоьцуш. Айса, Айса, лоьхар воккха ву аьлча, къинхетам бийр бу шаркъ ван. Хьо вай ду лардан везаш дерг. Не, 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 ас шу цхьа хӀума меттиг. ХӀара воккха ву бу. ХӀинца шариат цигахь ду. Настоящий шариат шу цигахь хӀинца в Грозном, вай Чечне дерг настоящий шариат хӀоттийна шу. Шу коьрта шу ма дуй цигахь. Вы на подтанцовке там работаете. Шу коьрта хӀума ма дац, дӀадовлий шу цу меттан тӀе болх беш дара бохуш, шуьга хӀума ца алар бохуш. А так, къамел хьан дойтур дац цига дӀахӀоттина даьлча, шуна ган ца гина доцу, ган ма гина и до, жамаӀат шина, нах и беш. Иза юха ожидает, ожидает. Саудовская Аравия гиний шу по пятницам, ара бохуш, кортеш дохуш. Иза хир ду шуна цигахь, шарахь дӀахӀоттича. Самогат. ХӀинца Конституци ма ю адамо хаьржина, къобалдина дӀа тӀелаьцна. Цунна реза хӀунда вац хьо? Ма тӀелаьцна ма дац, я ещё раз тебе говорю. И хӀоттина долу шаркъ вайна гина уже. Хьан боху хьоьга, къомо тӀелаьцнера? ШолгӀа тӀом болабелча нах арабойларий, хьалха первый тӀом болуш санна. ГӀо деш стаг варий, вацара йош доцу метте шариӀат хӀоттайо бохуш лелларш, первый бой бу. Сулейманов и шен Нива тӀехьена через Азербайджан едда ю кӀеза. ТӀом болало аьллачу моментехь едда ю иза. ХӀинца а шаркъ дуьйцуш лелаш ю цига шу, гезаре. Меллиг ю уьш, дӀаедда дӀаяхана ю шу, Турция Ӏаш цхьаццерш, цхьаццерш Европе яхана свободный. ХӀинца и бераш, молодёжь, и диларш чу етташ лелаш ю шу. Муслим СС, и цхьа дуккха Тумсо тӀаьхьа тӀе вахана ву царна. Более активно валь пассажир вале там цига. Шариат мел юьйцург шу агент шу шуна цигахь. Шаркъ дуьйцуш, исламское государство бохуш, заикаться деш гу, мел верг шу юкъера белло бу шуна цига бахийтина. Вы-то не до полцунах, Къомо тӀелаьцчарна хӀун мегаш ду хьуна? По этой линии шу метте жим болх бина, шу дохкийта ма дара Европе, и до идеология чу йитта. Чу йитта. Зарплата до, нормально. Цигара Европе вахача хьалха муха дара догӀуьйтуш, Европе вахийтинчу хенахь, там, Советский Союз йолуш, попадал, кто там, свободный мир. Они там в долларах зарплату получали, представь, да? Шен нормально, кхузахь шен балла тӀехь хилла долу рублях зарплата хилира цунна, цигахь шен долларах зарабатывать деш хилар иштта, балла вахийтина гуй. Лоьга, къомо тӀелаьцча мегаш дуй хьуна шариат? Къам дуй, вай иза хьал динарг дийр дац, первый тӀом дӀабаьлча шайн санна динарг дуй, сразу тӀом дӀабалале выбор шийр яц. Вай муха ду, дегга нах ду, нахана кхетийта ма беза, и дин хӀун ю, и мича муха чу деана, цу дин тӀехь дерг хӀун ду, хӀинца кху чохь дуьйцуш ма ду, предварительно, тхан хӀара ду аьлла хӀума дац. Болх беш ма дуй кху чохь, просто дӀадуьйцуш. Вай цӀахь дерг а шариат ду шуна вай цӀахь цара хӀоттийнарг дуй, цоьга коьрта хӀума дац. Тахана хьо хьалоций, направо поворачивать деш, поворотник ца латийна аьлла, бадвой дӀа а вигий, машину на штрафстоянку, хьоьга контракт подписать йойтий, хьо Украине дӀавоьдуш шайн бераш ма дац и цара догӀуьйтуш. Шайн бераш цхьаъ тахана вац, деггахь дерг муха метта Ӏахойшина ду, ю иза. Руководитель парламента Даудовий, Рамзан, кху чу кхуьйсуш ма дуй иза. Мела цигахь хӀун ю иза? ХӀун ю иза, мича болуш бу, мича вогӀуш бу цара? А? Кхета, ахь бохуш долу хӀума шен полный ойла еш ма ву, сен ахь бохуш долу и хӀуманна хьо хӀун хьайн ойла йина тӀевеана ву я цхьамма тӀевалийна ву хьо? Цу бежан ма дац и санна, муш де санна тӀевало дац. Дуьйцуш хьожуш, первый раз дийца ма дийцина, уже 30 раз рассказывал. Первый раз шу веанчу хенахь дукха цецваьлла, ша дуьйцург дац, Къуръан тӀехь дерг дуй, хьан доьшуш, хилийш ма яц. Хилийш ма яц цигахь иза бохуш. Со деша вешта ма гӀиттина, со переводе яц. Ткъа хьо чу веача, ладугӀу, хьо чу веача цецваьлла хан яц, эццахь тӀевалийна ца хуьлу цхьамма хьалаьцна, ахь ма боху, муш сан. Цхьаммо хьалаьцна вац со. ХӀо те, со боху, со, я говра яц, бежан дац, тӀевало муш де. Хьо чу валал ойла ма ца йина, эцу хӀуманна бан ас, хьо жима вац. Ойла йина ас, хьажа, дукха со дӀа а вахана, шу 2007 года. 2007 году меттан цхьа тӀедиссавелла, цӀа веана волуш хенахь, нохчийн маттахь Къуръан эцна ас. Мел дара цуьнан, мах хӀун бара цуьнан, где-то в пределах 100 долларов долу. Къуръан эцна ас, Сахих Бухари эцна, ши том яц книжка. Уьш. Еш гӀоьттина, кхета гӀоьттина со цхьаьна. ТӀаьхьа ца кхуьуш, да, цхьана хӀуманна тӀе нисло, сура 4, аят 24, тӀаьхьа ца кхуьуш. И хӀун ду те яздина цигахь бохуш. ДӀаволуш, дальше дӀаваха, тӀаьхьа хьожуш. Юха тӀаккха кхета юха вогӀуш, обычно иштта доьшуш волуш хенахь, со цхьа хӀума ца кхеташ хилча, тхан юха-юха. Я дальше идти не мог, пока эту тему не разберу. Юха вогӀуш, кхета ца кхеташ, иштта кху чу веана волуш хенахь, иштта дисина сан иза, короче говоря. Хатта там дӀа а вахана, хетта неудобно. Хууш волчун цхьа хаттахь, цхьа ордер волуш хетар ду цунна бохуш. А хьо чохь волчун хӀунда хаьттина, сура 4, 24? Кху чохь а, суна ма хаьа, дӀадийцина дешна, цхьа сура, аят дӀаяздина ас. Маьждигехь волчун хӀунда ца хаьттина? Кхаа бен баттахь Ӏийна со, хатта а ца хӀоттуш, проверять деш, ваха а воьдий. Цигахь дерг дуй, кхузахь разъясняет, и бохург хӀун ду, яра бохург хӀун ду. Хьан кера юкъе баьхкина бохуш дерг дац, оцунах ца кхеташ, хьан хӀинца-м кера юкъе бохург ду иза, а цигахь описывать ма ца до цара. Хьуна ма-дарра язда ма ца дина цигахь. Нохчийн маттахь перевод дина Къуръан, там просто там цигахь метте хьо лелош яздина ду цигахь. Хьуна хьан ца боху цигахь, нехан зударий хьалаьцна хьийзабан мегий, там, мери важий, церан бераша лайш бан боху, и разъясненеш яц цигахь. Просто дословно перевод сделали и всё. А Сахих Бухари хьо хьаэцча цигахь до тафсираш дешча, цигахь яг яздина ма ю, Ӏарбой скрывать деш ма дац цара иза. Ӏилман нах, Ӏеман нах, самые такие, самые Ӏарбош, метте уже разложить дина лаьтташ ма ду, суна ма ца хаьа иза, дуй цигахь иза. Проверять начали, дукха цигахь иза получается, нехан дӀа тӀе а летта, нах бийшина Ӏаш болу дац. Ӏуьйранна са хуьлуш хен, наб чӀагӀлуш момента тӀе а кхетий, юьртана тӀе а кхетий, хьан кхузахь оьш а до, усал бацалла тӀе а кхетий, уьш бай а бой, цхьа дийна виснарг марой бихкан болуш нисбелла, тӀаккха муха хила, мичахь хила дерг описывать деш ма ду иза. ТӀаккха хила йиш ма яц болуш. Проверяю, читаю, да, ду цигахь. ХӀокхара, оьш зударий, сагарий жин бисина цхьацца берш шайн. ХӀун ду кхета ца кхеташ кера бахьана. Зударий хьалийцина лаьтташ бу тӀаккха. Оьш до этого тӀехула лелхаш, дӀа бу лелхаш лакхвеш получается. ТӀаккха оьш марой дийна ма бу. Оьш мегаш дуй те яра, оьш хьийзабан аьлла. Пайхамарна тӀе бахана. Пайхамар, царна юкъера бу уьш, массо а мегаш ду шуна аьлла, уьш тӀехула лелха мегар ду шуна. Мы позволили себе совокупляться, боху цигахь. Церан берашех лайш а беш. Оцу нехан берашех лайш а беш, хила йиш ма яц церан бусалба жамаӀат, суна вийцина пайхамар иштта ма вацара бохуш, молланаш вийцина хуьлуш, вуьйцуш хир волу молла. Пайхамар иштта ма вац. Иштта дӀа тӀе веана со потихоньку проверять, биъ баттахь Ӏийна со вист ца хуьлуш. Дела, хила йиш ма яц церан боху. Суна вийцина. Дика ду, потихоньку эс тӀе веана, лоьга, ладогӀа, потихоньку хьо чу веана, эс тӀе веана. ТӀаккха главное, муха хӀоттийна хьо чу. Ва хӀоттийначо использовать веш вац, ойла йина. Со использовать ву боху, хӀун ду хаьа, использовать вара. Хьо иза вуьйш вац, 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 болх бина, болх беш ма вуй. ЛадугӀа, ладугӀа. Или хьо сан на зарплате хила веш ву со. Кхетий хьо? Со на зарплате вац. Не, может, ну, пеш йолу царна бесплатно использовать. Ой, кху чохь къамел деш нах бовза ма бойза. По голосу твоему. Суна цхьа а гина вац уьш. Пхьармат воцург. Суна гина вац иштта. В лицо я там, а гина суна Тесла, Тесла хурт гина суна долуш ду оцу чохь, юкъессан. Хьуна сурт оьшуш дац, пропаганду Ӏеха вина цара, хьо бесплатно использовать, как пешка, 21 век. Хьо ву пропаганде болх беш верг, хьо ву. Ты по себе судишь. Дела, яра хила йиш йолуш ма дац, дан ма дац, вай ледина аьлла. Я впрягся в эту работу. Со зарплата. Не, хьо дин тӀехь слаб ду, ваша, чу веана цара гал ваьккхиний те аьлла бац. Не, хьо гал хьо ваьккхина, цхьана хӀума дийцча, церан хьо проверять, хьо бала ву. Хьо проверять дан вац. Цхьана хӀуманах тешаш вац. О, я тебе объясняю, хьо цхьана хӀуманах тешаш вац. Кхетий хьо, хьо цхьанна а динах вообще вешаш вац хьо, юха а вац хьо цигахь. Или у тебя мозгов нету, или ты на работе. Кхин хӀума дац цигахь. Хьо давно хила везаш вара, кху чуьра Ӏаш уже полтора года догӀу уже, если не больше. Хьо уже давно ван проверять дан дезаш вара, хьо хӀун дац, хьажа везаш вара. Оцу Ӏема хьуьлу, хуучуьнга хоттур ду, малле хоттур ду аса бохуш, волалелаш шу нах. Хьо волалелаш хьажа ца хилча, цхьа а делахь хилла цигахь, цкъа а олуш ца хилча, значит, ты на работе. Хьуна цхьа зарплата а луш, хьо ву нанятый работник. Со ма вац. Вайшинна юкъахь разница иза ю. Хьуна обязательно белхало хилча, хьо цхьана болх беш, цхьана оьшург ахь лелош хилча, зарплата хила деза ма. Хьо вообще, хӀу ма ву хьо, Ӏийса, хьо метта хьо проверять деш хила везаш вара, хьо хьайн балхахь вацахь, хьо цхьана хӀуманах хотя бы делахь, хьо метта суна вийцам пайхамар вац бохкар дуй те цигара хьажа езаш ма вара за полтора года. Хьо хьаьжна ма вац. Значит, хьо цхьанна хӀуманах теша, хьо видимость по той ла косить деш дӀалелаш ву один вариант. Второй вариант, я более предпочтительно для меня, хьо суна гуш долу сурт дуй, хьо балхахь ву. Ибрем, ладон, Ибрем, хьо, хӀара ма хьо нохчи, хьо, Ӏийса, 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 хьо нохчи вац, хьо нохчи вац, Ӏийса. Ас сайн деш вывод яц, я смотрю на тебя, хьо нохчи вац. Хьо нохчи волахьара, там, дуй дац те. Бакъ дуй те, дац цара хотя бы хьаьжна хир вара. Хьо хьожуш вац. Хьо, значит, целенаправленно болх беш стаг ву. Кхетий хьо? Просто вывод простой, ю цигахь там. Ну, хьуна а бой ца хууш беш вара, хьо вообще декъаза ца хуьлу? Сам использовать деш. Со использовать деш вац. Ещё раз тебе говорю, со использовать деш вац. Ибрахьими, Пхьармати даккхий зарплаташ бахьа дог дайтар дац? Делахь церан зарплаташ делахь, суна, например, луш хилча царна ахча луш, суна хазахетар дара. Делахь, бӀаьргаш хьабиллинарг, Пхьармат дӀаволавелла. Хьо бесплатно церан белхало реза ву? Хабар. Цунах цхьана кӀирнах бен цхьа один раз стрим хилар цунна, ЧДП чохь цхьа стрим хилар, тӀаккха дӀайолалуш хета. ТӀаккха Тесла шен болх беш вара. Там яр санна цхьа канал яра хьайиллина. Он вначале был тоже там, как бы, жим хан аьлча яра, круглосуточно яра цунах. Цигахь иштта ховшал дистхуьлуш там, ца хуьлу нах там, дистхуьлуш хӀунда мел ду люди подключаться деш постепенно, иштта дӀаболу, болу. Цундела хьо дӀагӀоттиний бохуш, со цхьанна дӀагӀотта везаш вац. Со кхетаваьллачул тӀаьхьа Дела вай паччалкх хӀунда хила йиш яц нохчийн? ХӀунда ца хилла вай дӀагӀоьттинчу паччалкх йоха хӀунда дина? Муьлш бара уьш йохаеш хилларш? Цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш, хила ма хуьлу хьо царна. А картина потом вырисовывается. Дуьхьал бойла оппозиция ю бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, метте аьлча, и туьйранаш дуьйцуш. Жовхар сера аьлли, кхо ламази, Жовхар сера дини, важа дини бохуш, цара лелийна пал бац, кхано тӀехь гӀаьскхаш герз а луш, цаьргара герз хьа а оьцуш. Керванчу хенахь догӀу мила вуй, мэром Грозного дӀахӀоттийна Кантемиров вара цхьа пассажир. Чохь ваьллан волуш стаг вара иза. Нехан йоӀ ян дина, цунна ца лууш яц, цу тӀехула чу воьллан вара иза. Начинаешь разбираться, муха хила хуьлу, яр метте, оцу дин тӀехь поехать, не поехать, а шайн, ну, мичара бу уьш, кто он, с какой группировки он. Потихоньку начинаешь, иш, но дуьхьал валар, хӀун дара цунна, 100 тысяч нефтепродуктов елира цунна. В те времена 100 тысяч тонн, 100 тысяч тонн нефтепродуктов цунна, бензин, солярка, там, разный бензинаш делира цунна. Хьайн дӀа а дохкий, мэром дӀахӀоттийнера, цхьа беза нах бу бохуш, бахка а баьхкина, шаьш отвечать до, дош вахана, цхьа иштта должность дика яра, молодой вара, дика перспективный ву, там дӀахӀотто хӀара балла аьлла. Жовхар цунна поставил он мэром Грозного. Со нет-нет, цӀа вогӀуш ма вуй, там цӀа вогӀуш, институт яьккхина, вахана, цӀа воьдуш, а вогӀуш, цхьа тӀаьхьа дерг гуш ду-кх суна, короче, я там генахь хилча дика гуш ду-кх, а цӀа кхаьчча иза мезаш яц. Да, а он потом 100 тысяч нефтепродуктов получил, Но на складах Западной Германии, ну, Германия как раз соединиться деш хан ю иза. У них дофига было военных оружия, аьлча хӀу иза, первый цу эццаг цигахь оружие яц. И юха форма яц. И офицерский, и купил это оружие, хӀу иза, и товар дуй церан. Иза эца-эца начал создавать городскую милицию. Представь, да? Цуьнга ахча делла догӀу, жекаш, мекаш, там болх бийр болуш дац, там зарплаташ учителям, врачам, там выдавать. Переходный период ма ю иза цу хенахь. Эггара развалиться дина там, и этот переходный период, и суна гина ма ю картина. Но по 2-3 месяца на зарплаташ дӀа ца луш, хӀунда мера создаёт, этот крендель создаёт. А хӀу цунах название ма яц, там милицию создаёт. И форма тӀейоьхна арахецна. И дикареш ма гина суна, кого он понабирал там. Акхо яц. И Гантемиров вар, Дудаев вар, Особо не, машен эцна, машен эцна, импорт, Volkswagen яра эцна. Цинцари, со ваши свой цӀа вахана, цӀа ваханчу хенахь сацийна тхо. И милиция ю, муха лар цунах, сан название мел цунах. Городская милиция боху цунах просто перевод дича. И милиция сацийна тхо машен тӀехь. Кехаш, машен кехаш ду аьлла. Ткъа ваша хьаэцна, чохь бардачок чохь Ӏуьллуш, импортный холодильник, паспорт ду Ӏуьллуш. Цунах прикалываться деш ву, цуьнгара тӀаьхьа эр ду, кехат дӀаделла цуьнга, важа ву хьоьжуш цуьнга. ТӀехь сурт ма дац хьан машенигара. ТӀехь холодильнике сурт ду, машене сурт дац. ТӀе тӀебахийта воьдуш ву тхойша, боху сурт тӀе латтайта воьдуш ву тхойша аьлла. Ну, давай, не, не кривак. Давай, это точно. Цунах литература дуьйцу. Ахь пачхьалкхешна мичара балур ду? Зарплата дӀа ца луш белла бац учителям, но ЖЭКам, работникам ЖЭКа за порядок отвечать деш. Ну, тӀаккха, оно, я вспоминаю эту картину, цхьа хилла долу. И 100 тысяч тонн нефтепродуктов йохка-йохка, шен кисана доьлла нах шайх хьавахайкхина, хьаволе ахча, мичахь ду беллаш нах, нах хӀунда ца лош. Я оппозиционер хилла дӀавахана, ара ваьлла. Митинги начал создавать там. Ахча мичахь ду, дӀало зарплата, отчёт е аьлча, мичахь ахча аьлча, ведда вела, вада, ведда оппозиционер хилла цунах. ТӀаккха митинги на Театральной начали появляться. Цига цу митингехь, суна дага ма догӀу цигахь, цхьаъ шиъ вара моьттина цигахь, расстрелять дина, аша хӀун лела метта митинг, хӀунда ду, мила ду аьлла, тӀе ваханчунна, шаьш дуьйцучунна реза воцучунна ваха а баьхна. Герз тоьхна, шен вийна йовда ма йидари цигара, гезаре яц. Герза а эцна цига дӀахӀиттина, охрана а хӀоттийна шайн. О, юха потом цигара бахана, Знаменке дӀабахара уьш. Цига Знаменке дӀа а бахана, Авторханов, иза, важа мила вара цу меттехь? Макси любимец вац. Цхьа жуьлиг тюрьма чохь яьлла, там, полицейскиш, ну, цу хенахь милиция, милиционерш байна, чу ваьлла, чохь ваьлла волу цхьа. Краснодарера цига хьавайтана. Робин Гуд вацара вай цхьа. Лобз. Уьш ши там, они там шаргӀотти ду бохуш, юлелла шу. Хаджиев, Хаджиев ма вац. Со сан институт яьккхинчу хенахь цига метте балла дӀахӀотта гӀертана со цига догӀу. Ну, дӀа дӀахӀотта ца лаьара суна. Лоьхуш меттиг яц. Там цу распределение яра, там и кхачале, волале лела со. Цига и волчу ваханчу хенахь, соьга боху цу меттехь, цхьаъ нохчийра дӀаоьцуш вац, даже уборщица его не принимает к себе на работу, нохчий бац. Хаджиев вуй догӀу? Шелара ву кхин цӀера. Севкам Непенеттехь вара. Цига кхаьчнера со, думаю, делахь цуьнга ала аьлла. Цига иштта балха дӀахӀотта вацара те аьлла. Цу метте дӀахӀотта. ХӀетахь цига со сиху. ЦӀа веанчу хенахь кехаш долуш машен тенгара яьлла шу, мичара ялийнера? Му, и хӀун ду? Со боху беш ма ву со жен уже, со бала ву. Кехаш долуш машен мичара ю? Ваха вахийтина, Польша ваха вахийтина, эца а эцна, ялийтина-кх ас, ахча, сай ахча. Уже цхьа угон иштта яц машен? Уггар нехцига дӀа а вахана, эца а эцна кехаташ ма ду тхоьгахь на руках. Стиральная машинка. Бардачок чохь Ӏуьллуш холодильнике кехат да паспорт. Холодильник. Угнанный яц, цу хенахь, нифига себе. 10 тысяч долларов делла, эцна цӀена машина ю иза. Холодильнике кехаташ хӀунда гайтина, а? Прикалываться деш, уьш ма бац тхо машина сецо езаш. Уьш бежа арабевлла бу, бежанаш дуй, и санна арадевлла на дорогу. Погонаш тӀе ма йоьгӀна, мел верг некъа тӀе а волий, ахча мичахьа даккхалур ду, некъа тӀе даккхалуш ду. Гаишникаш санна хезна ма дуй, ца ахча доккху цара бохуш. Цига дӀахӀиттина бу уьш метте. Тхо сецо вукху долуш бац, цундела ма делла цаьрга паспорт холодильника. Ца кхето. Ога, просто тебе объясняю картину, цига хьаэцна понабирал людей, и ти фоккхал фуражка, и там фуражка, немецкий офицерши, и форма йоьгӀна, ахеца ма бу йош. Такой. ДийгӀар боху, цу метте муха дара, хӀун дара дуьйцуш, цу картину я тебе описываю, цигахь хилла картина. Воккхал мегаш ву. Ну, хӀетахь хилла болу нах бац, а буьйцуш болу, цӀераш йохуш болу нах, религиозный нах а бац, уьш вообще динца, цхьа хӀума, ламаз, марха, цхьа хӀума бац, Гантемиров ма ву шен кооператив йолуш выпускать еш, и ламаз муха дан деза книжка выпускать еш. И книжка выпускать еш ма ву иза. Арсановера бригадир ма ву иза. Шалажера да цхьа, Шалаж мича ю хаьа? То ли Урус-Мартановский район, то ли Ачхой-Мартановский район. Цигара где-то, цигара Арсановара бохуш, бара цхьа беза нах бу бохуш. Церан бригадир ма ву, цара ала аьлла хӀоттийна ма ву мэран да. НКВДшники, потомственные, улица, но. Цхьа вопрос хӀума дала гӀерташ волчу, ахь дукха деха дуьйцу дицло суна. Ахь дукха деха. ЛугӀан, лугӀан вопрос. Хьо метта, хьо кхин вопрос луш вац. Хьо бала муха эцна цига дӀагӀотта муха эцна. Вот интересно муха. Не, хьо чохь главное муха хӀоьттина? И ду суна интересно. Ва, хьо хӀоттина, вала давно дӀаваьлла, ва цхьа жимма адам далахьара, хьо дӀахӀоттина. ДӀаваьлла цигара куьйца балхара. Хьоьга дӀавер каса дарж яц. ХӀара ву, хӀара как раз дин слабый ву, хӀара ву вайн оьшург аьлла. Хьо как раз церан каравахний те? Да, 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 со дин слабый ву аьлла. Это, шайн оьшург лаха ма логӀи цара шайн недовольный нах бац. Шай хаджи вол бохуш, шозза кхузза цхьа а хӀума ялаций, шайца дӀавиъчхьана бохуш, дӀавиъчхьана бохуш. Я бо лелла суна. Ца вахана, хӀинца мел дика хета, со ца вахана цигахь, ца хилли цигахь. Давай. ХӀетахь дин слабый хилла, тӀаккха хьо чу нисвелла сразу хӀокхара каравахно. Да, да, каравахна со. Главное, дӀавуьйш вац хьо, ахьа зарплата дац бахьа, но хьо дӀавуьйш вокх артист, каравахано бохуш. Вуш дийшина Ӏаш бу, шайн зарплата хьаоьцуш хилахь, тӀаккха обидно хир дац хьуна? Цхьа грамм хӀума обидно дац хьуна, делахь сайгахь далар, кхин ахча сайгахь хилча цхьаьна, свободный ахча, лур долуш вара со на эту работу дац. Нормально, рабский машина ца хета хьуна, цара боху, цара кхийса хьайн дукха. А проблема, сан миллиард долларов сайгахь ца хилча, ас финансировать йийр яра, яра сан канал. Бакъдерг хьадуьйцуш йолу канал ас финансировать йийр яра. Хьуна молланаш ца дуьйцург дуй? Бесплатно боху, молла валийр ву аьлла, дӀа а вахана, ахь валийнарг мила вара дийцахьа, дакъа лийча шуьга шайн юьртара валавеш хьуна. ДӀавола хьо цу моментехь кху чу веанча. Хьуна кхетам болуш вара. Дакъа муха дола дезаш ду, дӀа муха дола дезаш ду, хууш ма вац цхьа. В каком направлении ноги, в каком направлении голова. Хууш ду цундела, хууш верг ма ванера сай. Айлах вирдахь болчара муха вули, хьажий вирдахь болчара муха вули, там, и хӀума ша даже хууш ма вац хьо, цхьана дӀа а вахана, отчитался тезет и вахана, там, шайн юьртахь массо а меттехь вуьлуш ма бара, массо а тезетехь вуьлуш ма бу. Наха дуьйцург ладугӀуш лелаш ма ву хьо. Кого заложить бохуш, кхин хӀума лелаш ма вац хьо тезетахь, кхин гӀуллакхана воьдуш ма вац хьо сан. Показать себя там такого сильного там, дика волуш, буй. ДагӀа лийчош волу и Ӏелам стаг валийча, цуьнга хӀунда ца доьру ахь? Ахь мила валийнера, сан дакъа лийчош волу вала веш вен хӀодам. Ну, ас гӀум ца боху там. И шен цхьа кхин дин дойуш, хьол баш кхин дин дойуш вац иза. Жима гӀолехь-м хар цунна хьуна чул, но дин дойуш вац иза. Ахь валийнарг молла валийла ву аьлла, молла веара хьуна, ца веара, молла ца веана хьуна даже. Хьо цигахь, тебя вообще там ни за кого не считают. Делахь цхьа нормально, цхьа отношение шош молла хиллехьара цигахь юьртахь. И цхьа хӀума дин дойуш волуш хиллехьара, или там сверху команду дали, ма вокху цара. Даже и кху иза ца валавелла хьоьга кху чу. Хьо шайн юьртара дакъа лийча шайга валеш веана хьо. ДӀахаьттича, ну, ма хууш ца хилча, оцу хӀун дуьйцур ду цуьнга? Саг дӀа ма вон веза бац. Ша дин девза нацахь, ша эца Хьуна чул бац, кху чу кхачале там, суна чул бац, кхин дин хууш ма вац иза. Со аца дӀа а ваханца маьждигехь ламазаш деш, делахь цига оьшуш дерг цу меттехь цхьаъ деш, маьждигехь гӀо деш, ахчанца делахь, болх беш балахь. Ну, ахча болх-м яр боцу, ас ахча дӀалора там, алсам ахча лора. Цхьаъ валийла ву аша сан шайн лаьцна я гечъеш, сан цхьаъ я дӀай сан специалист валийча, цунна цхьа зарплата. Хьажа, ца вахана элира кху бесплатно вуьгуш шайна. Эцарна дуьйна дац эвнаш цхьа. Кхуза тӀехь боллийла, кхайца виъчарна вола бохуш, дац, ца вахана со цига. ХӀунда ца вара, ца дезара хьуна дин эцарна? Во, не, и ца дезар дац со там. Я вообще не люблю эца шумный хӀумаш дац. Со эца митингаш яц, эца митингаш ишколера дика ма дуьгура там. Собрать бо, я да, оца, на 1 мая, на 9 мая бохуш, на октябрьские праздники, цига митингаш ца хуьлу, цига дуьгура. Я посмотрел это дело, со и толпа йолу хӀума яц, иштта дӀахӀиттина боьлхуш, как баранов гонят, как скотину, куьйгаш лесташ царна. И хӀумаш дезаш вац со, цу хенахь дуьйна дӀа, у меня отвращение к этому. Хьайн цхьа проверка яйтина вуьшта хьайна? Жин ду дац. Хьайн мила ву соьга проверка яйта еш, мила ву? Ну, хьайн чохь жин ду дац проверка ца йойту? Молли. Валлахь, хьуна чохь цхьа а жин дац, хьо цхьанна хӀуманах теша вац, айса дан валахь, май палцаг дуьйцуш. Жин дуй дац, хӀинца. Жин, лаьцна, жинех лаьцна, мульт, кинош гиний хьуна советские времена. Из бутылки жин ара долий там. Цо схьабаьккхина шайн. Цо вен бе, уьш метте бусалба дин чохь бе, жинаш хуьлуш дац, дан валахь, палцаг дуьйцуш. Жин. Не, бесплатно хьаж ца вуьгуш волуш. Даже догар кӀезго иман хилчий, бӀаьрг ту. Я ж тебе говорю, гуш яц хьо телевизор чу хьажа, толпой там идут, только тӀекхойла, ас боху, гу ду, хьо цига ца вогӀуш, бесплатно. Ихка, ну, ма яц, любой момент хьуна тӀера ахь южар ю, хьуна тӀекхоьллина йолу, хӀума яц. И ты там га ца гина, хьуна цига чу хьажий, хьажа, метте ас тӀебовла, ши тӀера дегга ахь южий, голый там лазит по этой кафедре. Дика ду, хӀа, а боху, хаьа суна. Но хьо цига ца вогӀуш, хьо сацийна болу ницкъ муьлхарг бу хьажа гӀерташ ву хи со? Со сацийна цхьа а ницкъ хьажа, со просто эти объясни, хьо кхета ца кхета, хьоьга юха-юха дийца дезаш ду. И толпу я не люблю, толпой вон, вон, цу юкъа нахана юкъа, хьо а вожа, жима гӀо хила, хьуна тӀе мийраш бетташ нах бойуш ма бу цигахь. 2500, 3000 человек каждый год. Массо шарахь жертву приносят. Хьо цигахь, эцхьена хьо бусулба ву, хьуна хаа ма хаьа, цигахь Аллах хьо декъал хир вуй. Как это? Хьажа, со ма вен декъал, хьо хила цига декъал вой, да, хьо декъал хила. Хьо царна хӀуманах теша ма вац, хьо вахана ма вац цига, я гӀур волуш вац. Сан хьалха дин дан хьадолуш Алла аьлла хета суна, сан бусалба динца сан ненависть сан хӀума дац. Да вала, хьалха буьйцу. Хьай, хьай, цхьа хӀуманна тӀе вуьгу моьттуш, ай, цхьа пал буьйцуш ваша, сан ма-дарра дӀадийцина хьоьга. Не, хьо иштта уьш использовать веш вуй те аьлла, да, ас хьан дуьхьа лелаш ву хьуна со. Ма лела, сан дуьхьа ма лела, хьо цкъа цхьаьнний дуьхьа лела а вац, хьо хьайн зарплате дуьхьа лела ву хьо всю жизнь. Кхин хӀумма лела а вац хьо, да. Саг дӀа ма волу, иза хууш воцуш волу саг бац, ахь ма дийцахьа, со цхьаьна вукхунна лелаш ву, ма дийцахьа. Гуш ма ву хьо мила ву. Нохчи вац хьо. Нохчи вац хьо, мила ву. Ну, нохчи вац ма атта вала хӀума. Атта ца волу, массаьрга а луш ма дац иза, хьоьга дӀабоху, вац хьо нохчи. Хьо юкъабаьхкинчарел вац. ТӀаккха нохчи хир ву со. ХӀун дича? Хьо бакълуьйш хилла лоьхург, а бохург бакъ хилла аса ала, тӀаккха нохчи хир ву со вуьйцина. Дела, там исправление, на исправление ван хир ву, там сразу нохчи хуьлуш ма вац, йо, нах хилла со, неттехь хилла, эр ду аьлча. Ма дац иза. Ас массаьрга а олуш ма дац, хьо нохчи вац. Хьо Дела, жимма Дела, цхьа дог лаш хилча, нохчех дог лаш хилча, вай Дела, пачхьалкх. Цхьа хӀума хир дацара те вай бохуш. Кхечу къаьмнаш кхин вайл намного, ну, цхьа пайда боцуш долу къаьмнаш шайн пачхьалкхаш йолуш Ӏаш ду. Вай дац-кх цхьаъ. Суна дагадогӀу аса меттехь, 90-е годы. Массо, каждый в семье почти там цхьаъ высшее образование йолуш вара-кх. И цхьана караматал йолуш, там, болх бан, да, вон, любой меттехь болх бан йиш йолуш по специальности дац. Суна дага ма йогӀу. Религиозный делахь, тхайн сай чохь хилларг боху, да, ламаз деш ву, ну, иштта, хьан гулалуш жамаӀатехь ламаз, хьан виъна вала там дулуш ца, а так, шайн ламаз деш бу, да, нана, шайн мовлид оьшуш, кадек, кадек, там, шен хила ма-дезара дац, хуьлуш цу хенахь хилларг дац, цу хьан боху, суна и разговораш мичара хезна ду, цхьа гулуш, царна юххе, там, лучших дӀа тӀе вовш хьалуш, цо дийцаш долу къамелаш там, цара деш долу баккханах гулбеллачара муха бараш хӀума суна перед глазами деш стоит. Суна гина ду, только ер ду аьлла, дин дойуш дацара кхо, цхьа а вацара, иза метта хьан баьхкина, хьан веана молло, цхьа тӀуллаг юьттара цу меттехь, хӀинца дӀахьаьжча, сдалека щас смотришь, цо юьйцуш хилла догӀу, Мухьаммад пайхамар мел хаза варий, мел дика варий, цо лелийна хӀумаш, цхьаммо дина даций, ша меца волуш, ша меца вуй ца хаьа, гайти тӀулг боьхкий, цхьа дӀадоьхкий, юкъе йоьхкуш волу цхьа беш долу яц цунна, цунна юкъе тӀулг а боьхкий, дӀа а доьхкий, лелаш варий бохуш там, цхьа догӀу лайш, дӀа муха хьоьцу дара те бохуш. Сайна хезнаш ду аса дуьйцург. Цундела ма ву со цецваьлла пайхамарс, ер диний, ер аьлла еш, цунна делахь проверять еш ма ваьлла со, хилийша ма яц и боху. Суна вийцина пайхамар иштта ма вац и боху. Хьо шуна, хьо где-то жима ваций, шуна метта чуьйчу хилар ма ю и диларш яц. Метта эр диний пайхамарс тӀе ялх баттахь, кхо шин баттахь, и хӀун дийр те, дӀа муха гӀуьйцу тар те лайш бохуш, лелий, корта лаьцна Ӏийна юха ван, ялх баттахь цхьанна бала ван, болх бина, ахча даьккхина, базар юккъахь пример дӀагойтуш, лай эца а эцна, нахана юккъахь дӀахецна бохуш. Ма вийцина суна, яра ма вац цкъа касерш, лайш беш лелхаш ма ву яра саг. ТӀекхета мегар ду, нехан бамаш дӀакхоьхьуш. Бандитизм ю-кх натурально, кхин хӀума лелийна вац и накъост. ЦӀий, ну, хуй, ехаш йолу хадишти маре вахана, 15 шо шел йоккха йолу. Где-то мел ду цунна, 20 лет ду я мел ду, 25 ду цунна, цо маре виган иза. ДӀа кего даьлча, оказывается, и цунна и йоккха хилла до 40 лет он цхьана хӀума дан йиш йоцуш, юххе лукъа дӀа ца гӀоьртуш лазить дина, цхьана ни шаг влево, шаг вправо яккха йиш йоцуш. Къанделла ю и цу гӀенахь. Яра хӀун дийр ду ца хууш, гулделла яла метте. Цо цхьа де аьлларг исполнять деш, вышел замуж бохург ду-кх иза. Иштта, прочитал про него, там, получается, хӀун хилла суна, эри вожи, там, цунах лаьцна хьайза, спецслужбаш яц, любой, пайхамар воцу, хетар вара. Любой спецслужбаш яц, цара цхьана къоман юкъахь питана тасса, дов даккха дагадеъча, хьекъалийн кӀезиг а болуш шайн цхьа шатайпа ойла еш болу нах ма лохий, иштта лехийта цара. Хьо вуьйцуш ву кхо, да? Хьо вуьйцуш ву йо? Хьо бара сан цара использовать беш хилча. Вас боккха, хьай биографи вуьйцуш ву кхо. Это тоже вариант, я допускаю, иштта оцу хьекъална кӀорга а волуш. Но хьекъал долуш ву. Оцу умничать деш, хьан чу ву, пургу гнать деш ву, да, проверять деш вац, оцу хьан ма вавен, дела, дийшира сер, хилла цигахь аьлла, цӀа веана, чу веана, хӀума олуш ца хеза суна. Я там не слышал ни разу хьайн уруша даже. Значит, хьо хьайн меттехь. Например, любой хьалаьцча антитеррор, Ибрахим хьалаьцча, тӀаккха набъеш бу уьш, хьо набъеш бу, Декъал кӀоргера вац аьлла, иш яц хьан там, а буьйцуш вуй хӀинца хьан вуьйцург. Я на тебя это проецирую, там, получается, я аьлла, иш яц, ну, хьайн балахь ву там, получается, ты на работе, тебе насрать на чеченцев, церан пачхьалкх хилахь, ца хилахь бохуш дац, хьо там метте по течению воьдуш ву там. Главное, заработать побольше, поесть бохуш дац, ерриг важий кху меттехь. Алсамо зарплата долуш, кисана ахча долуш, суна трогать вийр воцуш, цара хӀума лело деза ас бохуш, хьо на своей волне ву хьо. Сурхо вон, кху чохь вон, хьо санна вон тоже. Сурхо вон, ас белло вуй. Да, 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 вон. Ты не один здесь. Вот так вот. Хьастал цӀа а вен, дӀавон вуй хьайна? Со боху, хьо санна вон иза тоже. Я Европе хӀун бохуш ма вара иза. Европе хиъна, нохчашца диларш чохь битхерш лелаш болуш, болх беш ма ву иза. Шланг веником прикидываться деш. Мне интересно, Бамба как обработал этого, да? Степан Бандера вац. Ну, шен биографи йийцина цо, я приблизительно догадываюсь, стен тӀехь лецна цо иза. Цундела Ӏийса и пал йийца ца юьйцуш, хьайн нормально хьайн нохчашна юкъахь Ӏаш вуй хьо ву. Давай, цхьа жимма хьайн серое вещество включить дина, давай. Эца азербайджанций ю шайн пачхьалкх, армянций ю шайн пачхьалкх, гуьржий ю шайн пачхьалкх. Делла вай цхьа пачхьалкх хила езаш ма яра вай цара, царел гӀолехь ма дара вай два-три раза. И Советский Союз юхуш вай доцу бу, каждая семья там по одному хотя бы было человека, кто высшее образование получил. Хьекъал долуш ма дара вай, къам дац. Столько заводов у нас работало, всё было там, и строить деш яра там. ТӀаьхкуьйтуш дара вай, къам дац. А цӀа веача, суна хазахетара цӀа веача, хьуна дон, оцу меттехь. ХӀинца даже цхьана в Турции не было такого движения, вай цӀахь санна. Турция вахча, цигахь суна я так смотрел, этот народ там, цхьа жима хьал деллаш бу, хьал доцуш бу, но иштта хьехуш, гӀо дарий хӀума дацара, вай цӀахь санна чӀогӀа дика дара, суна хазахетара цӀахь. Хьо цӀа веана, хьо вай центральный рынке ваханчу цигахь вся европейская одежда была там, цу вайнахь. ДӀавахана стекляшка бохуш, сан яра туька яра цигахь. Цу чу, цу йоди сайн эцна хӀума, со кхуьнан оцу балхах хилча, распределение дӀаваханчу цигахь. Ас тӀаьхь лелаш йолу хӀума шаьц мичара йойла хьуна бохуш, тӀаьхьа болу хоьттуш хиларх. Мичара яьлла. Цхьа ши-кхо шо даьлча бен появляться деш яцара цигахь. Через 2 года точно я там появлялась. Те же самые одежды гучу валар цу меттехь, Европе хьаеана. Вай цӀахь уже хуьлуш хиларх иза. Некъаш тада долийнера цигахь, цхьа ши машен эца-эцна, цхьана шарахь оцу гӀали чу дегга некъаш тадира цара. Я так слышал, по миллиону делла, Европа хьаеана, Германия хьаеана, ши установка бахара цигахь, шиъ и бахара, цхьаъ а гинера суна болх беш. И гӀали юкъахь. Некъаш тадинера, тадеш дара. Но оцу в советские времена со дӀавахана России цигахь, Ӏаш волу меттехь. И ахчанаш доцуш, бартерш еш, и бара цигахь зарплаташ дӀа ца луш по 6, по 7 месяцев нах мучиться деш. А вай цӀахь хлеб бесплатно дара хьуна луш. Таллоны на бензин тебе каждый, на каждого члена семьи тебе таллоны на бензин давали. Ай, ладно. Катайся на нём хочешь, машина яц, ца оьшу хетахь, доьхча волар уьш. По крайней мере, в тяжёлые времена Петропавловке базар хилар, цигахь хьай-хьай оптом юхкуш хӀумаш. Они дешевле были, чем даже Турция чула дешевле хилар цигахь. Со ваханчохь Турция там дороже были. Ну, оптово, может, где-то брали, на опте ещё где-то брали там. Но самолётами завозить еш яра и цхьа хӀума дӀахьуш, цигара хьаяхьаш. Уже движение яра цигахь. Кто занимался бизнесом, помнит это дела. Нах цхьа даха доладелира потихоньку, да. Свободно вара, мел велла саг вац. ЦӀа центрального базара там чёрная икра, копчёный цӀий чӀарий, там, иш эций дӀавоьдура, тоже покупал там, все дӀавоьдуш. ДӀаваханчу. Со хӀетахь чёрная икра, осётраш оьцуш, хьо хьанна болх беш вара, хӀетахь хӀун болх беш вара? Сайн тӀе болх беш, сайн тӀе болх беш, цхьанна тӀе болх бина вац со там болх беш. Цхьанна тӀе сайн метте по распределению хьавеъна, цига мала болх бина аса. Давай, сайн. Квартиру получил, получил. Со сразу дӀа ма вахана, дӀа ма вахийтина там. Проверили меня там, сразу на должность инженера дӀавахийтина со. Сайн болх беш вара со нормально. Балхара ваьлча, предпринимательство юла ма елира, балхара, сайн балхара болх буй, цигара баьлча, сайн другой работой заниматься деш, налогаш а луш, как положено, болх бина аса, честно, да, скрываться ца деш. ХӀинца хенара муха волуш ву? А? ХӀинца муха вехаш ву, ахча мичара долу хьуна хӀинца? Аллах даёт бохуш, вацара цхьа хеза йоху цхьа хен. Откуда у вас? Аллах даёт. А докажи, что не даёт, бохуш. Эти слова. Зама хенара вал дика ахча деза лоьху сан хаам дер бац, даим чохь Ӏаш хилча, цхьанхьа доход хила езаш ю. Просто мичара, хӀун ду? Хаа ма деза тхуна хӀинца, ахь бакъ ду дац. Проверка ца еш туху. Цхьана стагана тӀаьхьа а хӀоттина, со дӀагӀур волуш вац, суна ца хаа деза, и хӀун. ТӀехкхийлар. Проблема яц, а корта тӀехь хилча, каш дахлур ду. И тысяча способов, не нарушая закон, заработать есть возможность, бохуш. Остап Бендерс олуш хезий хьуна? А дуьйцург бакъ ду дац, суна тӀаьхьа дагадеана, суна ахь просто хӀинца аьлча, доход мичара ю, хенара муха ву. Нормально, Аллах даёт. Он нормально. Она в 90-х годах. Нохчий бац, дош лела хан яра иза. Нехан ахча лела шайна вай дош лела хан ю иза. Дош дуй нохчашна, дош дуй, и лела хан ю иза. А боху шайна, чёрная икра я а дукха ахча деза, хьо эцу хенахь, значит, цхьанхьа ву. ХӀинца и болх ца беш дика хенара ву. Уже подозрение, цхьана белло маш. Ас дӀадийцарг, сан валлахӀи, со студент волуш хенахь, ас 450 рублей зарабатывать дина, студент волуш хенахь. 45 рублей повышенная стипендия олура цунах, не 40, а 5 тӀе тухура цара цу хенахь, ас доьшуш волуш хенахь, 45 рублей стипендия дара сан. Кхин 45 рублей я зарабатывал, кӀирнах шозза еш вара, там, цхьацца карташ деш, кхидерг деш, там, цхьацца хӀумаш язъеш, там, цхьацца белхаш деш. И 45 рублей я зарабатывал на кафедре. Кхетий? ТӀаккха суьйранна, это, второй курс я волуш хенахь, второй курс мы перешли, и цхьана гараж яра, цхьа накъост вера. Иштта балла догӀур дацара шу. Фонд зарплаты, хӀинца на второй курс дӀадоладелча хенахь, и дан дезаш хӀума дац, суьйранна дахка-дахкина, вторая смена у нас была цу хенахь, второй курса. Балха а даьхкина, и хӀума а йохна, посидеть пару часов и зарплату выбрать деш дара, чтоб на следующий год и зарплату урезать ца дайта. Фонд заработной платы. Ер ду аьлла, дан дезаш. ХӀунда тӀе йохна, хӀунда хойшан цига хиъна йичхьана долуш цхьа гӀо дан дезаш, цхьа гӀо дезаш. Йо, хаьттар со, эцна, хаьттар со, лоь. Чёрная икра хӀун мах бара ала эцна? Суна даг ца догӀу, со боху, я объясняю тебе, мичара долуш дара суна 450 рублей, со доьшуш волу, ещё Советский Союз йолу хенахь дуьйцуш ду со. Инженер получает 170 рублей цу хенахь. Инженер, вуй, получает зарплату у него, ну, 120 оклад плюс премиальный, рабочие по 100 рублей получают. Зарплату дуьйцуш. А я зарабатывал 450 рублей. 90 рублей тхан институтехь получать деш ду. Это 120 рублей зарплата дара со дӀаваханчу меттехь, цу меттехь, я тебе объясняю. Кхин 50 рублей премия яра, 170 рублей баттахь лора тхуна ахча дац. Но дӀаваханчу хенахь цига кертахь хьан тӀе вогӀу цхьацца машен яц, суьйранна ши кӀадвелла хьавеана, сан го чӀуг яцара сан, гӀо дийр дацара аьлла. Яра ахча дарона вен, чӀуг хуьйцур яцара. Цигахь егга йолуш ю цига готово. Он камераш оцу метте хьан оьцахь, и камера дӀагӀо кинаг хьалон, хуьйза. Егга инструмент цигахь йолуш ю. Там золотая, там пятое, десятое, цига егга дӀагӀо цига. ЧӀуг хьан а яьккхина, разбортировать йина. А суна хууш ду, отец шоферить деш вара. Дика ду, там нах Жигули, теш Жигулиш тӀехь лелаш хенахь, Volkswagen Польша лелаш хилча, дика таро хила еза, вот я объясняю тебе, студент волуш 450 рублей я зарабатывал, со доьшуш волуш, очно доьшуш ву со, заочно доьшуш вац со. Я молодой, нормально сан дийнахь, ночью там 4 часа поспал, сон тоьаш дара сан, я как заряженная батарея был. Любой волби больше. Ах, дальше. Цу хенахь просто оцу ярташкахь 100 рублей зарплата болх нисвелча, хазахеташ йолу хенахь 450 я зарабатывал. Ну, кхета ца кхета, но со дуьйцу. Я тебе, хьуна кхета ца кхета, разъясняю, хьуна деха хета хьуна. Со хьавеанчу сан инженеран болх беш ву со, я ещё дополнительно цхьа фирма яц аса хьайиллина, предприниматель кехат дайтина, сайн болх беш ву со. Зарабатывал я. Кхано тӀехь я вообще тут сан вежарий потянуть бина, доккхуш ахча дац, тахана дийнахь даьккхина ахча дуй, иштта чохь и разбирать деш, церан бераш, зударий, массо а хьан болуш, а ховшина, и разбирать деш, ши сахьт хан езара тхуна яхча по купюрам разложить дан. Оцу кхето дӀадуьйцу. Зарабатывал я. Я вижен уьлуш вацара со. Короче, сом тӀехь кхуьйсу, суна хӀун аьлла хетий, хьо студент волуш, вайна дина дац аьлла, завербовать вина, цхьа спецслужбашна болх беш белло хетий суна. Со мэром Грозный висина дац. Да, ца буьйцуш. Ну, в отличие от Гантемирова, я бы эти деньги не крал бы. Сайн хьан белли бал дӀавахана со, ас болх бийр бара. Бан ма безар дуй. Меттехь, ас ца, со цхьанний гуш вац, дӀалачкъа ца гӀерташ, ас дӀавахана болх бина ас всегда. Милх дала болх бала. Работал я. Сайн болх тӀехь соьга цхьаммо придраться дан хӀума доцуш, сайн болх бина ваьллачул тӀаьхьа беш ма бу ас важа болх. И беш хенахь, ван-ван со, иза балахь воцуш санна, и предприниматель кехаташ оьций. Эти бумаги покупал, оплатить йо, ега налог дӀа а лой, сан нормально болх беш ма ву со. ШолгӀа балла тӀехь. Сайн болх буй цу тӀехь. Болх ма нормально бина хаа ма гӀай со. Ца бина ма ца бац, ахча просто так луш дац. Бина болх, хӀун болх бара аьлла, гӀайра. Подробно ма йийцина соьга, да, не надо закапываться, хӀун болх бина, муха бан. Сайн бан безаш болх тӀехь, государственный болх тӀехь болх бина, сайн частный предприниматель волуш. Иштта болх бац, цигахь жин Volkswagen йоцур яц хаа вайна. Эцхена. Во, аса ма бо, аса болх бина. Кехаташ дерг а дан а долуш, цхьаммо придраться дан хӀума доцуш, шайн болх бина. Нах Жигули иза тушина, Volkswagen, эца Volkswagen итто зезу эцхена, Жигули. Дер де, 10 тысяч де, эца ну, цӀен Volkswagen иза. ХӀинца хӀо чохь беш теш бош дац, хьо бакълуьйш велахь, Миша дел и хьадийца подробно ту. Ва хӀунда дуьйцуш ду? Подробности хӀунда дуьйцуш ду? Цу хенахь йохкар, эцар дара болх бац. Основная цхьа нехватка одежды, нехватка того всего. Хьо дӀа а вахана, цхьана дӀа а воьди, цигахь завод яц, цига дӀа а воьди, цигахь хӀун ю цара выпускать деш, я продукция. Мах хӀун бу, хӀоккхул бу. ДӀа а лой ахча, хьа а оьцуш, цкъа а, шозза а тӀе а хьалаоьцахь цигахь цу заводе. Короче, им хас йохк-эцар лелош вара ала, шо лё, ма дийца, юм шо, хас цигахь. Кхечу метте собар ладогӀа, нах я да бейп дош, хьо чёрный икра юуш лелаш ву. Ву, со болх беш, ас даьккхина ахча оьцуш ма ю, ас лачкъа чӀайри луьйчу вац со. ЧӀайри до икра хьайоккху. Вот оьшуш ахча мичара даьлла ду, хӀун боху бара? Объясняю, хьо ладугӀуш вац, хьан дийца волавелча. ДӀавахана со цхьана заводе, кхечу доцу метте, другой район там. Приехал туда, цигахь завод ю. Цхьана хеза суна, цхьа хеза, хеза, цига бахана со мичара ю иза метте, продукцию хорошо разбираю. Цига заводе дӀа а воьди, юьйш ю, мах хӀун бу шу, яр бу, оптом оьцуш хилча, мах хӀун бу шу, хӀоккхул бу. Товарно там цу хенахь ахча дац, ахча дац лелаш цу хенахь, бартер ши йоьцуш. Я приехал, там у них покупаю за деньги, за наличку, покупаю цигахь товар. Хьан да, кхузахь я нуждаться деш предприятие яц. Хьай царна еш товар деза шуна, деза. Мах, яр мах бу сан. Я им дешевле даю, царна карийра йолуш яц, я привёз им, отдал. Цигара догӀу кхечу метте вахана, цигара хьаэцна вукхарна хӀун еза хьаьжна. Со цига оьцуш догӀу дӀа а оьцучиг дӀа а вахана, царна езарг яхьана царна. Бара. Лелин товар цӀе яккха йиш ю, хӀара товар дара ас доьхкинарг. Разный ду-кх, со не обязательно цхьа товар ма дац и. Где-то нужны нефтепродукты, где-то нужны цены производства, там не хватает у них того-то, там, царна йоьш нефтепродукты, кхузахь цхьа железкаш, и железкаш дӀа а яхьана, цига дӀа а йоьхкина. Кхуза автопредприятие, нера еза запчасть. ДогӀу цига вахана, цигахь договориться дина, эца а эцна, хьа а еана, царна дӀайоьхкина. ТӀаккха хьо вевзина ваьллачул тӀаьхьа тебе дают, тӀийла вахьа получается, нехан, адамаш вай нохчий дош лелаш волу хан ю боху соьга. Суна хӀокху меттехь соьгахь хьоьга, например, ах вагон бен яц хьоьгара эца ах, важа ах тӀедилла лур ю ахь соьга, лур ю. Со уже вуй, шу цигара хьа а эцна, кхуза хьа а еана, кхана вагон пригнать йина. Царна дӀайилла, цигара тӀаккха царна хӀун еза хьаьжна, вон, и мича ю хьаьжна там так. Царна тӀедиллина, цара сразу ахча хьалуш ма дуй суна. Цу бухана дӀадала дезаш дерг дуй сан, тӀе Вагонаш тӀехь товар, вагонаш тӀехь товар. Цуьнга товар ему отдал, вон цигара цунна царна езаш, цигара яхьана, кхеран кхузахь ерг хьа а эцна, цига яхьана, иштта. Просто юкъахь ты как посредник. Товар ду, некъ хьабиллинарг мила ву? Кехат хӀума, массо хӀума, иза новкъа ваьккхинарг мила ву? Цхьа а вац вукху новкъа ваьлла. Шега лелош хӀума дац или ма дийца? Ван да, ван да. Дац, со студент волуш 450 рублей зарплата со цу хенахь. А лекхар хӀунда ду эцу хенахь? Советский Союз йолу хан ю иза. Лекхар хӀунда дара эцу хенахь? Вообще, я тебе ж объяснял, лакхара, и школе, да, и 40 рублей стипендия ду, я на 5 рублей получал больше, дика доьшуш ваьлла. 45 рублей стипендия ду со, 45 рублей кӀирнах шозза виса а висина, цхьа хӀума дан дезаш ву шо, там ещё зарабатывал 45 рублей. КӀирнах задержаться дина, цхьа карташ деш, кхидерг деш, цхьацца хӀума язъян езаш, язъеш, ещё 45 рублей зарабатывал. 90 рублей ду иза. Юха цу метте вон 170 рублей гаражехь зарплата дара цара хӀоттийна. ХӀума дан дезаш вацара, хьаелларна спецовка и йон хиъна, и лавахчан вовшур. Я там хӀунда вара хи Ӏамийна дӀавахча волуш? ХӀокху ма ву хи Ӏамийна дӀавахча? Главный инженер ван веана тхуна институте, ван веана, иштта балла догӀур дац, фонд зарплаты выбрать ян езара шайн. ХӀума дан дезаш дац хиъна Ӏийчахьана, шен белло безара просто числиться деш. Зарплата лур дара шуна аьлла. Цхьа нохчо вара цига нормально нисвелла, цхьа нохчо вара веана, делахь шуна яр ду аьлла. Нагрузка яц хьа а даьхкина, Ӏийчахьана зойлар шун зарплата. Фонд зарплаты выбрать ян езаш яра цу хенахь. 170 рублей там просто хиъна Ӏийна лур долуш дара суна. Плюс я ещё ребортировал колесо, цхьа колесо бортировать еш. 3, 4, 5 рублей лора. Хьан веана там йоккха машен тӀехь шен ахча а даьхкина, сан нохчо ву там. И сан ши чӀог иккхинера, тайр яцара, цхьа а проблема яц. Он ставит на то, раз он даёт тебе там, кто там, там более шиъ тайр еш яла там, 6-7 рублей дал, цхьацца волчо шен дуккха даьхкина хьан веанчо цо туьма лора, ши колесо тайриг, допустим. Цхьаьний схьа а иккхина там, кхо сом тоьар ду, тоьар ду, давай там. Во, он бортанулся, цигахь хиъна Ӏачул, я подработал там, не просто сидел. Дина, Дина, ещё тебе раз говорю, дина туьма доцуш, я 15 сом доцуш, дӀавоьдуш вацара со цигара. Просто на руки хьалуш. А бинчу балан. А хьадийца, ахча эс хьуна тӀаьхьа уьдуш хилла къина, хьаэцар ахчанаш бесплатно бу. Ва иштта эс ду боху, сан ма дийцара хьуна, тӀедетташ дац, хьан веана инженер приехал, то вон где-то бархӀ саг дӀахӀоьттина, то цига дӀадахана. Инженер хӀун звание яра хьо, просто хи Ӏийча ваьлла хьо боху белларг вац, цхьа звание хилла. Цхьа звание яц, фонд зарплаты хьуна хеташ вац хьо дӀадуьйцуш. Фонд зарплаты выбрать надо, кху шарахь яц. Хьайилло фонд зарплаты выбрать ца йича, на следующий год тебе его закрывают. ДӀайоккху хьуна иза. И дӀа ца яккхийта. Балла догӀур дацара те аьлла, виънера иза. Со дӀахӀоьттина балха. Тхоьца хилларш цхьацца берш дӀабахара, чинка а бахьана, болх бина там по 170 рублей хьаэцна дӀабахара уьш. А я остался там. ТӀаккха он видит там, соьга бохуш хӀума дац, дӀавала ца боху, ца хӀума ца боху. Я остался, сайн болх беш, вечером сайн освободиться динчу, ма вуьйди, сайн болх беш, свою зарплату имею. Плюс ещё 10-15 рублей в день я имел, что студент волу хан ю хьуна, пхи дийнахь болх, в рабочих 5 дней там получается. Плюс ещё за неделю там по 10 рублей ларахь за 5 дней. 50 рублей я ещё в неделю там имел, там 50 хилла, цхьа больше хилла цигахь, в зависимости от того, там, масса чӀог тайна. Со балха дӀа а ца волуш висара цигахь. Я доработал там, потом практика йолаелча дӀавахара со, дӀавелира со балхара. А юха веанчу, его опять устроился туда же, там устроился, и этот начальник волчу тӀе вахана. ДӀавоьду, дӀаволу, дӀаволу. Опять принял на работу. Не йоча Volkswagen хихкина, не йоча чёрный икра а. ХӀинца хьо даржа хӀоттийча, цхьа нех, нахагара, хьажа дукха, ещё раз тебе, цхьаннегара рэкет еш хьадаьккхина дац аса. Хьо цу тӀе дигара, хьо не занимался я этим. Иштта рицкъ карда мечтать деш хьан вехаш ма вуй, хьо хӀархан тӀе кхаччалц. Ткъа хьо даржа хӀотта. Нийса вай йийр ю те аьлла. Ас болх бина, ещё раз тебе говорю, цхьаннега лачкъийна цхьа хӀума яц. Вон оцу меттехь юхкуш ю, еш ю, мах хӀун бу, яр бу. Дукха оьцуш мах хӀун мел бу, яр хӀокху мехах дӀалур ю. За наличку эца, за наличку эца, стена лур ю а. Мотт бац, хьан багахь мотт ма буй а. Ас за наличку эца, юхке а, юхк. Взял, купил там, вон туда сдал. Сразу дӀабала дезаш долу мах бац, метте дӀабелла болу мах бац, юхуш ду, важа тӀедиллина луш ю оцу вукхаьрга. Кхано со метте дӀадаьлча телефон хӀур ю ваши воле. Иштта болх беш вара. Болх ца бичи, чохь хи айчан вон зарплата хир ду аьлла, ваха ир боху, уже как агент хаьа санна хета суна. Хьайн агент ца буьйцуш. Цига хьан вен фонд зарплаты, хьан хатта цу хенахь болх беш, фонд зарплаты боху, кху ду балла тӀехь, на предприятии. Фонд зарплаты нужно выбрать. Ца йича, Ӏедало хьадойуш. Хьо студент волуш хенахь 450 рублей дара баккха, и уже ца. Студент уже на спецслужбы, ца КГБ, цигахь доьшуш вацара. Я тебе спецслужбы, как со хӀунда йоьдуш бохучу цара чӀургаш тайа дац. Цара бежи ма вогӀу те вай. Цара бежи вогӀу те вайн хууш ду ма дийцас. Ещё тебе, ещё тебе, буьйсанна, Хуй иза, и школехь сторож вацара. Ас дешна школа яц цигахь, сторожа не было там. А я в ночную смену сайн буьйсанна сайн занятие еш, там, сайн еш, сайн ЕГЭ еш цигахь. Устроился ещё сторожем, 90 рублей зарабатывал я. Иштта проверка еш ца хилла, шолгӀа тӀаьхьа со ваьхьар волуш вац, цхьанна тӀаьхьа хӀутту, цундела проверка еш вара, бехк ма билла. Салам алейкум. ЦӀена дика йойла шу. Муъминаш, Ӏуьйра дика йойла шу, шу ма хаза гӀуш кхетта. Марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла, шу хаза къамел деш лаьтташ ма ду. Ӏийса, хьо муха ву те? Хьо лелалой, ларавой? Дукха дика ву, дукха дика ву, меттиг балхахь Ӏаш. Закаш хуьлий хьо, замер шуья? Дера ву, дера ву, болх беш ма ву, тӀетаьӀӀа. Болх беш ву. Ӏийса, новкъа ма дала, Дела. Ӏийса, забарш еш, новкъа ма дала. Забарш еш. Валла, вализа, а боху балдик. Протокол заполнять еш ву хьо иза? Или не по протоколу дара шу къамел? Просто так деш дара шу? Не, я со проверять еш ву. Ахча мишта далийра боху. 90-х годах Volkswagen еш ву. Ахча мишта далийра боху. Нийса ба, нийса ба, проверка шен иза. Нийса ба. Мичара далийра? Бо, мен яхна дӀадуьйцу кхеташ вацара там. Я рассказываю ему. Хьан и болх беш хир вара бохуш дац. Сайн балха тӀехь болх баьлчул тӀехь кхин дополнительно зарабатывать деш, муха дийр сера бохуш. Объясняю ему, тешаш вац. Ты не догоняешь, Лёх. Нет, ты предвзято относишься. Он новую схему бизнеса хочет тоже. Он бизнесмен, ну и как. Он поучаствовать, научиться, да, научиться хочет. Да, да, шен дополнительно ца яхъеш волуш, да, всё нормально. Ну, объясняю ему, ахен, хьо метте, цхьана болх беш хилча, ты столько не заработаешь. А жима копейка, уж я тебе объясняю ему, хьо метте включиться должен, мозги, муха хета хьуна иза бохуш. Хьо сайн балха тӀехь, пачхьалкхан балха тӀехь, болх бина, ваьллачул тӀехь, ара а яккхий. Так, кху предприятие, да, веди, что-то производить еш бу уьш. Вон там, яра хӀума шуьйшигахь ю, мах хӀун бу, яра бу. ТӀаккха оптом оьцуш мах мел бу шу, хӀоккхул бу. Так. ТӀаккха ас за наличку ас эцахь, мах мел хир бу шу олий, хатта гӀотта, пробоваться. А им интересно цигахь, да, за наличку. Левый товар, да, дохка. Ты смотри, ты смотри, а, дел даже. Вот это, учись. Иштта отношенеш, ма за наличку мел хир бу там, хӀоккхул мах хир бу. Эксклюзивные предложения, да, поступали потом за наличку. Да, да, да. Я у них брал, кхечу дӀа а воьдий, предприятие, где там нуждаются в этом, строительный трест, там, петли где-то нашёл, это, Комплектующие, да. Да, комплектующие. Туда отвёз им, сдал. Ну, я говорю, мах хӀун бу, яра мах, суна иштта схьало сразу. Ну. За ниже цара оьцуш ма ю царна. Ну да, жима тӀейолуш хӀума хилча, за счёт оборота ты мог там поднять объём. И дилан важа яц, и йолуш суна прибыль яц, ну. Кхано, хьайн кхин ма езна, следующий партия, схьаяьхьар ю, и ах сразу хьалур ду, а иза дӀаделла, яра мах хьалур бу, а иштта, и леладора кхечу метте воьдий. И, допустим, кхечу предприятие, хӀокхарна кхин хӀун еза хьажан вон, кхечу меттехь нашёл там, оттуда привёз, сдал им туда, и всё, тут меттехь ахча кхердохуш ду, а там потихоньку у тебя увеличивается сумма. Пока ты пхи-ялх предприятие закрутить в эту схему. У тебя наличка уже тут, да, меттиг боцуш хуьлу иза. Я ему рассказываю, там, со дийнахь, суьйн дийнахь, ас Ӏуьйранна хӀинца метте, цхьа болх бина, хьавеана, ахча Ӏадоьхкина, я высыпал деньги со ши ваша там, церан семьи там, и просто по купюрам раскладывать еш, 2 сахь долура тхо. Ажал, ажал. А, я ему рассказываю, там, хила йиш яц бохуш, вал шу там, на КГБ болх беш вара со. Сразу, ой. КГБ. Да, интересно. Зарплата мел доккху чохь хьайийри уже мох кхаьччи йогӀу балха. Моссаду мел лой. На что живёшь, бохуш суна. Я говорю, Аллах даёт. Вай цхьа пассажир ваьлларг дац, цхьа а ян. Милери до цуьнга интервью йоьцуш. За это навряд ли деньги дадут. Поверь мне. Не дают. Аллах даёт. Съёмка чу мичара даьлла, чёрный экран мичара даьллера, Volkswagen ахча мичара даьллера, болх беш вара боху дӀасавича. Петропавловск дагаяйтара суна, дагаян суна рассказал, вот Петропавловскехь тюками хьаяьхьна, Иркутскера машинаш тӀехь боху автобусы, шайн грузовикеш, затариваться, Краснодарера оьхуш бара, Ростовера оьхуш бара, товар вай долчу Петропавловскехь оьцуш. Омскера, Момскера цига, Томскера цига йоцуш машинаш ца хуьлура, товар эцийта тюками покупали, хьа а ца йош. Вот я яздина, оццул чохь юкъулий, товар покупали, возили, дешево было. А с Кавказа вай ближайший наш ца буьйцу хьуна. Со цӀа веанчу хенахь, сайн гуш долуш, гуш гуш дац. Назрани вогӀий, я приезжал домой, сан хьажа ватта оьцуш, приезжал домой, Назрани а дрелаш дара духкуш, ну, завод яра цигахь, собирали дрели там. Там комплектующие, цигара хьан шаьш цхьа хӀун еш бара, цхьа еш бара уьш. Цига церан хьаькам, начальник, церан кара а вина, с нему подошёл, иштта оккхал дезара суна, иштта доккхийчу хилари. Шен дугӀу аьллера соьга. С ним переговорил, а цо аьлла, да ма дац, кхера ду аьлла, там, да, дорогие вещи получается. С ним переговорил, цӀахь собирать деш ду-кх цунна дрелаш дац. У него дома сборочная. Иштта, ас и схема яц юьйцучул. Он оттуда туда везёт, цигахь дополнительно покупает, шен цӀахь собирает. Мах хӀун бу, оккхал бу. Ну, в долларах, там, мах бац. Оккхал бу. Я у него эти дрели покупал. А он здесь купил эти дрели, он первый раз излуш вали там за наличку, я чё, нормально всё продал. Вот я хьан уже вторую партию беру, раз купил у него эти дрели. Оцу мах дӀа а белла, там всё нормально, уже больше я с партии там. И я там, да, я отвёз, поменял на эту дрель, менял на две люстры. Ага. Склад, да, цин, йоккха предприятие, там склад, дрелаш цу хенахь дац дефицит, ду деза ду уьш. Я на две дрели сразу ахча дац воккхарга. А на две дрели, две люстры покупал, уьш разобрано, видимо, уьш загрузить, да, веди. Приехал на рынок в Чечню. Эти люстры, тыкнешь, я свой цам. Цу хенахь. Эти люстры даю на реализацию. Цхьана тыкнаш толш, тыкнаш толш. Хаза люстра ши там, ну, мах буьйций уже предварительно, да? Да, да, да. И на реализацию часть цаьрга сразу хьаоьцу ас ахча дуй, сан дӀабаьлла мах бац, ас хьаоьцу. А уже там, получается, тӀехь тӀедиллина дӀалуш ю ас, например, ах мах хьаоьцу ас сразу, ах мах тӀедиллина дӀайилла ас. Всё там, и деньги забрал, ещё набрал, еду, кхечу метте воьду. Отвёз туда тоже там. На рынке сдал эти дрели, блядь. Суна ахча хьаделла там. Сразу. Раз оттуда звонят уже, метте, кхин люстра шаьш хили там, хьайойлира уже. Опять еду туда, забираю. И что, раз, разные петли там, замки там, приезжают, сан метте. ДӀа ца йоьдуш, Ӏаш бу замки там, ахча дац, товар, склад забитый там. ДӀайоьдуш яц. Купил этих, замки купил. Вон, да, строительный трест и вон. Шун товар деза, неӀарш дӀахӀоттеш, до замкеш деза, шун деза. Иштта и хенаш бакъдерг аьлча, лоьга, мелла бертахь яра хьуна. Цхьа жима движение йичхьана. Щас всё слишком уже схвачено. Уже напрямую ещё договора, что ли, уже. Не, ну да, схвачено. Цу хенахь свободно яра, ахча дацара лелаш, бартерш лелаш. Цхьа жима суетиться дичхьана. Приезжал, у тебя отношение к тебе другое было. Москва, там, поезд, там, вечер, там, познакомился поезд, директор магазина, ёпта, в Москве, там, промтовар, щас юхаш. И иштта, там, разговорились с ней, там, говорит, сапоги, шиши, иштта. Ас боху, щас базарахь юхкуш йира уьш, большая цена была. Иштта, иштта. Ас хуьлу лелаш вац, иштта институт яьккхина, да, он болх беш ву со. Иштта там предпринимательством заниматься деш ву со. Цо боху иштта, и мича хьан мохкана ищет, кому продать их оптом, сдать, да, цин шен и ума юлуш. Я говорю, ю, поехал к ней туда, познакомиться, телефоны, обменялись телефонами, вон, цуьнгара. Уже ахча керден, поехал, партию этих сапог забрал. ЦӀа веана соьгара один к одному тӀейоккхуш, ас сразу базарахь сдать йина. Она ваха ца веш, хӀунда аьлча диш базарахь пришёл, говорит, шу езаш деза. Вот я, Даже хьо эццахь бизнесмен хилча, честным путём, ахча чӀогӀа дезаш, ахча доккхуш хила вогӀу, а хӀинца къоман дуьхьа лелаш ву аьлла, сом ца дезаш, эццахь ахча кегийна волу даг. Я ж тебе объясняю, я ни в чём не нуждаюсь. Я не в... Он же на теле народа не паразитировал, ша дас эккхина, не, гехь ца волуш ма даьккхина цо иза, ты учитывай. Бабос, тот рэкет еш ца лела, Ӏодал хӀума дац аша. Не, йоцу нах, Volkswagen бохуш, чёрная икра юуш, Ӏийна волу хьо. Эццахь ахча чӀогӀа дезаш ма ле, дуьне дезаш ло. ХӀинца рисковать деш, къоман дуьхьа лелар вац. ХӀунда деза хьуна боху, Ӏийса, хӀунда дезаш хилла хьуна? ХӀунда ца хилла хьо вала-вала, да? Эццахь ахчана тӀаьхьаваьлла волу резко къомах дог лаза волавелла, муха хиларх хийца. Тебя раскусили. Къоман дог лазаш ву со, бойда баьхкинарш тӀом баьлча принимать беш, кхидерг деш лелла ву со, сайн ахчана тӀехь уьш содержать беш. Не оправдывайся, не оправдывайся, Лёха, ну что ты это ведёшь? ХӀунда дац, хьо кхета ца кхета, цунах дац. ХӀинца сенах Ӏаш ву боху. Аллах да, дайга хьоьга дӀадийца дезаш хӀума дац. Купил хьо цунах. Ӏийса, мне непонятно, где ты уловил вообще корысть в данном случае, как ты увязал это. Он своими личными делами занимался, хорошо, ойла йина, дӀаиххана, схьаиххана, юха тӀаккха. Бахуйга, вот где ты уловил вот эту связь в том плане, что, да. Эццахь ахча доккхуш хилла бац цо, чёрная икра юуш, ба, Volkswagen боху, ну, ша, да, ва дуьне, и дин дуьйцуш, и вот потусторонний мир дуьйцуш болу нах буй, и дуьне дезаш нах бац, запомни. Уьш санна бац, предвзятый бац хьуна. Я тебе серьёзно говорю. Когда 24 на 7, короче говоря, вещает о духовном, а сам, а его ждёт на улице двухсотка, короче говоря. При этом он часами в мечети сидит и не вылазит. На груз еш, короче. Ну, грубо говоря. Боя, да? Да, карзур. Это уже другое. А человек просто коммерцией занимался, ше, ух, дина цо, деш вара иза как бы. И где ты уловил вообще? Это вообще не вяжется боком. Это выражение, это заблуждение, что ли, кого-то получилось. Я с тобой не спорю, просто, Ӏийса, я с тобой опровергнуть вагӀерш, хӀума дуьйцуш, да. Просто я хочу понять ход мысли, я как дуьне дезаш вара боху, мне это ничего не говорит, это обычное выражение, и как оно прозвучало, для меня это понятно, что это как бы, о, дуьне дезаш вара, и таким образом ты хочешь, чтобы люди как бы что-то подумали. Ну, для меня это ничего не говорит абсолютно. Дуьне дезаш вара боху, гу ду вообще, дуьне, хьан ца деза, дуьне. Жить кто не хочет вообще. Это нормальное явление. А, галда, тут ничего. Другое дело, как ты это зарабатываешь, каким путём. Вот другой вопрос. Особо, ну, чёрный икра юуш, Volkswagen хохкуш, не юуш, лело, так, хӀинца ешал риск йийр яц бац бесплатно. Шен бизнес хӀинца елор цуьнга. Уьш тхьай мнение тӀехь висан дала, хӀун дийр ду хьуна. КГБ-с балха эцна болх беш ву. Да, ФСБ ма винца, да, цара балха эцна хьуна хьо царна. Алло, хази? Ӏийса? Вацаре дуьйцу. Чем вы занимаетесь? Продаю бананы и людей, бали цо. Да, да. Шучу, не бананы. Не бананы, людей бац. А? Ӏийса, ва Ӏийса, ваша. Алло. Хези? А сам в чём был смысл? Ну, я понимаю, как бы это, тажим остроты для общения, как бы это другое. Но если ты на полном серьёзе это говорил, вообще это, ну, чуть глупо прозвучало вообще. Дуне дуьйш вара хьо. Потому что это что вообще? Что это значит? Хьуна ца деза дуьне? Дуьне дезар, хьо кхетац. Хьуна деза дуьне, деза. Ваха луш, мел волу стаг вац. Если риск йийр яц бац, если йоккха риск ма ю цо хьалаьцна. Некъ буй хӀинца некъ, бесплатно и то. ХӀунда риск хӀунда ю дийцахь, со бардех, хӀунда со цхьа, Оговорка по Фрейду, а ну, давай. Расскажи. Рисковать хӀунда деш дара дийцахь? Какая угроза? Новкъа висал хала ду сон. Ас боху, любой дан деш ву, мел риск ду, хьалаьцна, да, юкъа сейчас, сейчас. Мегар ду, мегар ду, Ӏийса. Мегар ду. Ца кхетар со ещё раз. Рисковать хӀунда деш ду ас хӀинца дийцахь со вардем? ХӀун дина ас? Нахана юкъавала йиш йоцуш, Лё, нахана юкъавала йиш йоцуш, хьо мила ву хаийта йиш йоцуш, мила ву хаьа, цхьамма, хьан вен мегаш хӀума ду-кх прямой аьлча. ХӀунда ву со вуьйш? Ну, кера вур ву со ФСБ? Ас хьо ваьлла, цигара балар дӀаваккхийтар ма ву. Церан кера ваьлча, ас хьо дӀаваккхийтар ма ву цара. Я тебя там уволю, получается. Со нехан хӀумаш лечкъина цо, Ӏийса. Нехан хӀумаш лечкъина я царна чу кхойдана, хӀун дина цо? Что он натворил? Ну, хьо тӀаьхьа ца кхиа, ца кхиа, дан хӀума дац, ца суба хаьа хьо. Нахана юкъахь ала йиш йолуш дуй цо дуьйцурш. У него понятие, да, электрофорез яц, и ю цунна, кхин хӀума хууш ма вац яра. Электрофорез, и ю боху. Выражение у него электрофорез, да? Ӏийса, он газель тӀехь ву или Гелендваген тӀехь ву в данный момент? ХӀинца КамАЗ тӀехь ву со. КамАЗ тӀехь ву. О, полный ассортимент имеется техника. А плотно. Бозар дуьне дезаш вац оцу чохь, оцу чохь ма вац дийнахь буса. Хьуна сан ахча деза. Дуьне деза массарна, аса ца деза ца бахьа. Но хӀинца цо арабаьккхина некъ дуьне ца дезаш санна хӀума дуй цо, хӀинца риск бац, ам йоккха риск ю хӀинца еш. ХӀунда ю риск, собар де? Кху чохь цхьа доцург дуьйцуш вуй со? Вац. Вай, и йолан дера хьо ладугӀа камера тӀе, изоляция тӀе Ӏаш вац хьо. Йо, хӀунда дуьйцуш ду? Собар де. Аса-м даже Межиев вац. Как ему выйти из положения? Сразу предложение ма йинера суна. Давай, лартӀа валаре, сагга, хьан гулла бина собар дайша, хьо метта яздина палба кху тӀехь бегга, вай хӀун дан деза, чтоб нас народ слушался, аьлла дац, цхьа жимма хотя бы авторитет хилийта. Яра пал хилла кху тӀехь хилла аьлла. Яра цо деш дан, кхета ца кхеттера доьшуш хен дац, хӀинца тӀаьхьа кхиъна тхо кормление грудью, ажа яздина пал бу, яра вай нохчалца догӀуш дац яра аьлла. Он возглавить мог это движение, и вай дӀадаккха дезара, вай хӀума дац яра аьлла. Если были бы мозги, то было бы сотрясение, бохуш санна хӀума дац, меттехь ша жимма мозгеш йолу ала дезаш бара уьш. Хьан гулла белла, Дела, хьажа хилла кху тӀехь, яра боьхалла хилла кху тӀехь, наха юьйцуш, Дела, бакъ ца хеташ вара со, тӀе ца кхаьчнера тхо цу метте, цу жайнашна аьлла. Ахьа выступить должен, если жимма мозгеш елахьара церан. Я вай нохчалца догӀуш дац яра аьлла. Та ма дац и вай нохчалца, церано тӀаьхьакхоьру ма буй нах. Нах уже тӀаьхьакхуьуш бу, тӀаьхьакхоьру бу, кхетар ду. Если метте возглавить движение должен был. А у них мозгов нету даже на это дело. Чем кого-то преследовать, если ты не можешь остановить, говорит, то возглавь, уж дац ФСБ тайца движение. Шимма мозгеш шайн елхьара иштта дан дезаш дара цара, дан ма ца диний, дийр а дац. Они тупые. Всё равно нах тӀекхуьур бу, уже тӀекхуьуш бу. Хьо саннарш мел чӀогӀа дукха хилча а гӀуллакх хир дац, Ӏийса. Ты с душой не работаешь, да? Цхьа болх буй хьан хьалаьцначу хенахь, ахь и с душой беш хенахь, цхьа результат хуьлу хьуна. Хьо дӀо дӀалечкъий, хьалечкъий, главное отработать бохуш лелахь, тӀаккха результат хир яц хьуна. А тем более хир яц кху тӀехь, ерриг боьхалла ма ю цигахь нохчалца йогӀуш йоцу, чеча далий, бераш, бер дала далий, магийна Аллах ер ду бохуш, вай чу йиттина лелла волу саг вац. Аллас. Фатваш дойтуш лелла волу, лелла ву ша бохуш. Нех ярташна тӀе кхеташ, нах байа а беш, зударий хьийза а беш, берашах лайш а деш, зударшах наложница еш, юхкуш, схьаоьцуш там. Иштта лелла болу нах бац, вайца догӀуш дац и хӀумма а там цу дин чохь. Маца кхетар хӀума ца хаьа. А деша а деш дуьйцуш ду яй? ХӀун дина бара? Хьая, хьая, цо дуьйцург хӀинца, хьажа. ХӀун бара? Юха собар де, хӀун бара? Ӏийса, хӀун бара? Я, де ши бара сан. Ва институт яьккхина, суна цхьа а оьшуш вац, суна, я тебе могу преподавать. Хьо деш, хьо боху, собар де, Къуръан яздина ду, сура, аят яздина ду, тебе говорят. Хьо тафсираш ду цунна. Хьо можешь перевести, у тебя компьютер в руках. А телефон ю, компьютер ма ю иза. Хьо чу ваьлла, хьо хьажа йиш йолуш ма, тебе не нужно. Хьо соьга, хьо вихкана, хьо со вихкана волуш санна, хьо балха дӀаэцна вуй хьо бохуш, балха беш вуй хьо, со дӀаэца везаш вац балха. Халиф, например, болх бина вуй массарнаха. Хьармата Суворовский яьккхина ву, хьо яьккхина вала? Аса да аьлла-кх, нефтяной яьккхина ву, хьо хеза хилла вац. Ты не слушал. Он дӀадийча кхеташ ма вац, он дийца дом. Три раза надо повторять. И йоккхушан ас айса яьккхина, айса поступить дина, он айса яккха а яьккхина, он цхьа цо мичахь доьшуш ву ца хиъна, тхан дай-нана нефтяной вуй хар, хӀун специальность ю ца хиъна, он я никого не беспокоил. Бардехь нахе хӀунда ца аьлла, хӀун доьшуш ву? Нахе ала дезаш дара иза, собар де. Ну, цхьа къайла даккхийта нохчаша хӀума дуй, дешар къайла доккхуш дела, сан пацан. Ала йиш ма яцара цунна, КГБ доьшуш ву аьлла, дийца йиш ма яцара цунна. Цундела ба, цундела ца аьлла цо. Царна тӀехь. Цундела хоьттуш вара хьо, Ӏийса? Ахь беш болу болх бац, ахь беш болу болх бац, и там, да, хуьй, ша яздеш доцу метте. Волар цунах. Стучать деш, яздеш хиллаги, а со сравнивать ма ве. Я не занимался этим. Переводить ма бе. Ӏийса, стукачок шен переводить. Отношение. Ай, по себе судить ма ве, нах бац. О, Ӏийса. Ӏийса, цхьа хӀума ала, хьо статус летенга вуьйцуш ву, срочно вызов е хӀун ду цига. Электрофорезой вуьйцуш ву. Основная работа у него электрофорез. И цхьа ручка хьийзеш йолу хӀума яц. Хьо аьлча дешар вац, ток йоккху мотораш дац, иштта дӀаяс веш, вокху КамАЗ-да. Ас боху, электрофорезой вуьйцуш ву, суна хаьа дела, мича вуьйцуш ву. Генераторш ю-кх уьш, ю? Ю. Ма дуй кхин кел кучо. Марша вогӀу, ИбрахӀим. ХӀума дац, дӀадохкуш долу метташ атасле. ХӀара шиъ гагина вистхила, короче, самукъадаьлла, юкъ иккхинера цо. Ну, Ӏийса, иза букъ вац. Кху чохь транслировать еш яра тхо. Цхьа хӀума ала, хьо вижина йиш ю, лоьхург йиш хӀунда яц? Хьан зарплата мел ду, цхьа ши-кхо вопрос дара суна. Соьга бан, Ӏийса. Со воккха хьаькам ма ву, Ӏийса. ИбрахӀим, ИбрахӀим. Зарплата мел ду, а? Пекелев. Ду я зарплата, ИбрахӀим? Акче ду. И в тенге. Лоьху, кху чохь транслировать еш яра TikTok тхьо? Елон. Оцу молло мулит деш. Ма чу а дог йитина хӀара ду шу кху чу. Чу цӀог хьийзош мула ву иза. Вообще по-страшному. Маршалла хуьлда шуна. Да, маршалла хуьлда. Маршалла, Айболит. Хьо вацарий мулит? ХьаьжцӀе тӀулг бац, и цу коьртан меттан хӀума беш бара цунна. Вацара ца лара иза мулит. Светиться деш бу, а лепа лепаш. Да, цунна кийга. ИбрахӀим, цхьа хатта луур дара-кх шуьга, зарплата кийча дерг дера суна. Вай цхьана хенахь, цхьана заман чохь нохчийн ахча дара-кх даьккхина нахаршка бохуш. Уьш мичахь хир ду те, интересно, мича дӀалачкъийна хир ду те? Не, уьш тахана ду боху, уьш ду, часть в германском цхьана банкехь ду боху, бохуш хезна суна цхьаъ, и часть где-то ещё, если я не ошибаюсь. Уьш ду иза, кто подробно знает. Долуш ду уьш, хӀинца тахана долуш ду боху. Их не уничтожили, ничего, держат почему-то. Закаева зарплата нахарша хьаьвсаш дуй те? Закаев. Да. Да, Закаев, да, скорее всего, прямой на внешнюю политику выделять еш йолу статья яц из бюджета. Цигара цхьа часть какая-то перепадает, может быть, через каналы там, скорее всего. В виде, как так сказать. Да. Дала мукъ лахь, Вова, дӀадехар ду шуна. Айболит, хьо вац КГБшник в отставке, на пенсии? Я не удостоился такой чести. Бегал, бегал, просил, заявление писал. Срочно, цхьа ши КГБшник веза. В очереди стоял, не приняли, рылом не вышел. Да. Бакъдерг. ХӀун дара TikTok чу, Ибрахим, а что-нибудь было интересное? Чу дечча бацара? Случайно. Со наб кхетта висина, телефон разрядка ян дӀай. Айса, мича ву хьо? Лёха, хьуна ма чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, КГБ бохуш дац. Скажите, по микрофону тӀаьхьа уьдуш дац. Лёха, Volkswagen вай гӀала веанчу хенахь кехаш гайта аьлла, ша стиральный машен кехаш гайтина. И цо хӀун гойту? ХӀокхуьнан мнение чӀогӀа хьекъал долуш хетта хӀокхунна. Дика деш ву аьлла. Хетий, дика школа яьккхина. Ша образованный ву бохуш, вообще колхозникаш ду боху ду иза. Спецшкола яьккхина, ма яьккхина. Он спецшкола яьккхина цо, Айса. Не простой, а обычно. Яьккхина, цундела гайтина ду цо стиральный кехаш. Ду машен. Да. ДогӀа болу милиционераш везаш вац и, лекхара хила ца веза цара. Ну, стиральный машен кехаш дӀагайтина и дӀавахана, значит, гӀеххьа гаишникаш хилла-кх и сацийнарш. ХӀун аьлла хета? Гаишникаш муьлш белахь а, цара уже везаш вац, кхетий? Ну, цуьнан личное отношение, это его проблема, а сам и цо дӀагайтина долу кехаш чекхдалийтинарш муьлш бу те, интересно. Ма чӀогӀа образование йолуш нах хила безаш бу. Уьш хӀокху школо дӀагӀийтина нах бу уьш, как пешки шаьш болх ду моьттуш. И боху ду, пешки боху. Хьо ма ву ца веш, ца вашар санна къамел деш ма ву. Это как понять? Ву де, стиральный кеш, машен кеш, ца къастуш шара, ца веш де со. Дела, хала ма лело, нисдо. Хьайн паргӀат дуй. Хьайн коьрте деанарг дӀа а дуьйцуш. Аттег атта догӀу иза. Хьо вуй цхьа спецшкола яьккхина? ИбрахӀим, дӀаваха моьтту суна. Напхийте ИбрахӀим. Вада веза хиъна ца хица. Йолчух тера ду. Иза спецшколе Ӏамийна хир ду хьуна. Так что уже кхоалгӀаниг гуш ваьлла вайна, цхьана белла вуй. ИбрахӀим гуш ваьлча, я компания вай вовшах доьхна, те вай къам Ӏехадойтур дац. Главное, хӀун аьлла Ӏехош ду ца дийцича, Ӏийса. ХӀун аьлла Ӏехош ду бохург ду, аша лелош дерг нийса дац, хӀокху гойшина бохуш цхьа хӀумаш хьалаелош, цхьа компания вовшах ду, вай вовшах латуьйту дац, и ду-кх дерг. Питанаш лелош. Питанаш лелош. Хейде, интересно, ма ду, и бывший ваххабиш боху. И ваххабизм чу яна шош боху. Это вот стало бе байр, а? И движение кегин, хӀинца диалелна, хӀинца кхин агӀо дуьйш гуш. Да. Бывших ваххабистов не бывает. Как и КГБшников бывает. Ну, ваххабиш болу шайна ма ца хуьлуш, ваххабиш. Просто бу бохуш лелла бу уьш, кхетий хьо, цхьана а Ӏеха берш. А царна юкъа Ӏийсан къамел деш ма ву. Ӏийса, короче, ИбрахӀим санначара галдаьккхина ду кхара ша дерг, получается. ИбрахӀимна хаьа хӀун боху, просто лоьхург, да, единственное подозрение ву иза, ша болх беш вуй ца вуш, цхьаьна болх беш вуй, кхетий хьо? Бесплатно вазош хила мега цара. Ша тӀаьхьа ца хуьлуш, ша лелош ду дац. Полностью болх бац расследование. Хьажа, предварительно. Йолуш ю информация. Главное правило ФСБшника хӀун ю хаьий хьуна, Ӏийса, в процессе изучения вопроса какого-то или личности. Главное правило ФСБшника муьлханиг ю хаьий хьуна? Никогда не опираться на слухи близких. Хьуна мичара хиъна? Дийца йиш яц, брат. Шу деш? Шен ФСБ белхалой долуш, цхьа боьха со тӀевогӀуьйту бен, шонаш тӀехьара. И боху лелош бац со. Мы так не работаем. Если человек порядочный, никаких проблем нет. Камера латина кугайташ ути. Суна ма ца го цхьа камера. Хьайна гуьту или? Ну, хьуна вевза, я цхьана хала студент 450 рублей стипенди долуш. Не, зарплата 100 рублей долу хан юьйцу, 450 стипенди. Цхьа подозрение хуьлу. Саг вистхуьлуш ма вац. И бохуш, Ӏарсо лоьру. Связи были сейчас просто, я там звук дӀаяьккхинера ас. Ӏийса. Мича ву Ӏийса? Ӏийса дӀакхаьчна, генераторш дӀакхаьчна. Ца вуй. Кхуза ван вац кхуза Ӏийса гуш. Ца ву кхо телефон я сан. Никаш менять еш вули. Ну. Ну, хӀун ду цигахь? Батош муха ю вай? Бежи баци. ТӀетаьӀна болх беш ду-кх, Лёг. По своей линии, да. Я говорю, вай ведущий Батош муха ю, дӀасалелларш бу. Таппал бу чё-то последнее время. Вдумчивые стали какие-то, Лёх. Думать начали, да? Да. Мелочь, сконцентрированы будешь сейчас в последнее время. Чё-то подозревают. Приближается кипиш, да? И Новый год дац, и хӀинца Паша. Весело восприниматься деш дац, цул тӀаьхьа хин, да, пухил дала те боху, дац, ойла еш. Цхьа канал чу ваьллера со, цхьа ора жаловаться деш, ёлкаш эца ца оьцу бохуш. Или берут очень мелкие бохуш. И вообще плакаты бо, картинки. На площади стоит и хватит, бохуш, беш бу уже. Анекдот, сам чё, Сандар. Ёлку поставили, да вон стоит, говорит, на площади, хватит барться. Маршалла ду массаьрга. Йо. Маршалла. ДӀавуьжуш ван ву йо. Оццу сидоч сидел. Ну, Иса, Иса, Иса поднял. С утра Иса поднял. Зарплата не Да, зарплата, вай гази, дечки, вай, чего заботиться даш ма вай. О. Ёлкаш, муха хир яц. Массо бусалба эшош, ёлка йисар яц, конечно. Буду латталаш, ма вож массо. Я говорю, там, цхьа гӀазкхи вара, жаловаться деш. Цхьана цхьа канал чу ваьллера со. Ёлкаш оьцуш яц кху шарахь бохуш дац. ХӀунда оьцуш яц? Или берут очень мелкие, говорит. Короче, ахчанаш дац боху, говорит, нахе, дац. Ахчанаш, ну, дац, конечно. Но цхьа салон красоты яц Москва. 70% салонаш дӀакъовлу цара. Герон свет, а Питере, чукхоьссина дара, идёт по дороге, по тротуару, а во, что там, Этот магазин закрылся, этот закрылся, этот продаётся, и там подряд дальше. Ну, и кафеш, все кафеш подряд, парикмахерские, там идут разные магазины идут. Говорит, этот закрылся. А я один, ну, там уже не работает, чурега оборудование, этот закрылся, этот, блядь, продаётся, это, и подряд идёт по улице. Видать, там живая улица была. Уже нету там, весь вся, цхьа болбеш, ерю, аль цхьа гуш яцар цига, цхьа хӀума. Кафешки не работают, там бохуш салоны, там салоны, а туьхнаши там. Подряд по улице такие витрины, я видать, цхьана. Где-то оживлённый в центре где-то, хилчун тера ду-кх. Массо а дӀакъовлуш продаётся бохуш, яздина ду-кх. Хир долуш ма дарий, бохуш ма дарий там. Говорили, что к этому придут. А скоро холодильник чохь хӀума хир яц, там мёртвая мышь только будет там. ТӀаккха меттах буьйр бу. Куда мы пришли? Меттах болар бу, мец, любой элотер долуш бош. Твоешь. Ну, я смотрю здесь. Вообще, зарплата хьадолуш ши-кхо бутт буй бохуш, иштта хабарш дукха дийцуш. Ну, я по ёлкам определил, что аьлларг дацар там. Говорит, в этом году вообще ёлки не покупают бохуш. Сколько стоит? Ну, максимум, говорит, метр 30, метр 50 максимум, говорит, лекханиг яц. Метр 30, говорит, ёлки там, метровая, там такая цена, там, не берут, яккхина вообще оьшуш яц бохуш. Говорит, ну, короче, попал человек, завёз ёлки, никто не берёт. Сейчас продукт егим, завозится с Ирана, Китай, Пакистан, а дешёвый уже отрава ещё мусметка завозить даш. Ну, основной его Китайра йохуш ю. Цигахь хӀун хир ю цигахь? Вообще рыбу оттуда покупать вообще нельзя там. С канализации ща выращивать, я ща лучше, да, там показывали, смотрел я, да. И канализацию спускают, а или турбят, хьавелш. Видишь, пруды сделал, а чё это, а чё, ну, царство выращивать деш. Я шума, я, канализацию открывают. Думцарас, вон там, я представляю, но и они полностью её, как и чӀара бу аьлла, дац, тӀера яга цӀока хӀума даьккхина, дӀа а йохкина, филе ю олий. Цу тӀера, цу чӀаре тӀера. Представь себе, хӀун хир ю цигахь, я? Цхьа мутантов каких-то вывели, блядь. Шаьш-м ца йогӀу цара сехьа яхьа яги. Ну, не, ну, шаьш яна яьлира царна, царна хӀума яц ца хетара царна. Китая дӀа, хӀинца дӀа яхьа, тӀе машен чохь лазийний пешеход. Если твоя вина там получается, ты всю жизнь должен выплачивать ему цхьа пенсии санна дац. И там, если цхьа хьагойтуш, там, раз, и машен чохь там, вежа там, яра тӀе а везачу машен чу, ихна цхьа дубинка эцна, вон, чёрта дубинка. Проще там убить того, получается, на кого-то наехал, чем платить всю жизнь, платить пенсию. Там, я йоккха хан яц цига тухуш стаг вийча. Представь, де картина. Иштта болуш цара хӀуъа дийр ма ду цара, хӀуъа. Шайчарна а юхкур ю, не шайчарна а юхкур ю. Сийсара разговор дӀа муха делира кхеран? Нормально там. Ну, в конце там нудный вари там пассажир вац там, хьалхе чу я, ну, я там его слушать даже. Ну, цхьа хӀума тӀелоцуш вац. И цхьа кулбийча вара там, короче говоря, шен цхьа дин долуш, да, пассажир. Хьалхе чу я, ну, барьем заходил раньше, говорит, ой, канал яц, вот канал чу заходил он. Давно ещё. Ну, там, я ругаться деш хӀума дацара. Цхьа тӀелоцуш хӀума дац, дӀа аьлча, и пример, яра пример привести ещё. Я уже Надоело его слушать. Докитан уже там, думаю, давай, я тогда там уменьшил звук, чтобы его не слышать. Да, аьлча, и довод, я довод там приводить, и чему, как по барабану, да. Шен лог бе там. Ну, короче говоря, там пассажир такой был. Лавр вот, а бохуш лаьцна, кхидерг дийча, и вукху кхидерг волуш. Перевод деш, иштта, иштта. Да, валла, да, да. Терпеть. Сан терпеть йо, я. Тесла Ибраим, терпеть хилар доккхун, ну да. Ворцин цани, цхьа дуьйцуш, цхьа вен, чу вен, кхечу цхьа, цин багет, мила вара цхьа, я там не видел по голосу, там кто-то начал ему ухом багет. Ну, багет, веш, да, цин, да. На своей волне там пассажир. Но цо докетеш, уже вывести не мелек шо там. Юха Ӏаш берг. И шиъ вара цуьнан царна къамел деш. Понимаешь? Цхьа сахьт сов, вора оццул дийцаш лаьцна до. Нет, шериг деча. Это интересный пассажир вара. Да, да, да. Ну, хӀун ду цигахь? Шелан ца йолуш ю? Саратовехь цхьа ураган чекхъяьлла бахара дукхах машинаш, авариш еш по трассе. Ну, над Саратовом подальше у меня. Ну, там, наверное, клиент попал уже, сел, едет, наверное. Марша догӀийла, деш ду шу. Марша вогӀийла, Мухьаммад. ДегӀийла марша. Ну, ладно, аш доккхуз къамел деш. Цигахь хӀун ду, лелой шу, дахка бой? Дала боху хастам, дӀа Ӏаш ду-кх. ХӀорш ду оха кхидӀа цхьа йистехь йолуш вен. Бедуинский сказкаш. Сказкаш. Дуьхьал ваьлла, хӀунда ваьлла бохуш, Ӏийса вара кхача. Дуьйна шу дуьхьал хӀунда ваьлла шу бохуш. С утра. Ай, нет, нет, сара вахалчу тӀера ду там. Просто там телефон звонил. Хьо муха кхаьчна цу юккъе, хьуна ахча мел лой бохуш, там, да, валгир ахча, ахча, хьо муха, мичара долу бохуш. Интересоваться деш. Да, я ему разговариваю, объясняю там. Вот, ахча зарплатан тӀехь Ӏаш вац. Не на зарплате, аьлча, ца теша бохуш. Объясняю, что студент волуш зарабатывал больше, там, инженера, там. Сан доьшуш волуш, на очном доьшуш волуш, я успевал там 450 рублей где-то, 480 рублей в месяц зарабатывал. Ну, общий заработок, я аьлча, теша вац. Цул тӀаьхьа хӀун деш вара, да, я говорю, что в 92-м году Volkswagen это дала вахара там, эти, Гантемирова, сан полиция ца йинера, олура цунах, знание, хӀун яра, как называлось это? Как бы цу вайнах цара цхьа вести йина, полиция ю аьлла. Ну, второй год, у нас, на второй год, да, значит, всё. Цхьа полиция, цхьа немецкий форма юкъахь лелаш бара уьш, местная там, как городская полиция бохуш санна. Вместо того, чтобы рабочим деньги выплачивать, ЖЭКам там, водоканал, там, врачам, учителям, и форму закупить, местную милицию начал создавать, я гвардию начал делать. Название мерцун. Муниципальная, яра, да, муниципальную милицию. Цхьа немецкий форма яц, цхьа серые шинели, но хаза яра форма. Уьш болу хӀара дий там дагайоуьйтуш цунна там, там цӀа вийнера. Мичара даьллера нах бу Volkswagen е цу хенахь. А, Лёха, 92-й год. Дуьххьарле тӀом бале дара иза? Да, да, дуй, 92-й, 90-й. Цунна, да, форма, да, я помню. Полиция, я помню. Да, яра цхьа серый шинель шо. Ну, хаза мел форма, хаза. Чё, я понял, да. Хьуна Volkswagen эца ахча даьллера, болх беш вара со, бо, зарабатывал, муха дина, да, объясняю ему. ЦӀа вогӀу, чёрная икра оьцура, копчёная цӀечӀара оьцура, сайн дӀабоьдучу хенахь, алсам хьа а оьций, сайн дӀакхаьччу хенахь, там, оцунел еза, кхунел еза, там, связи налаживать еш. Муха доккхура ахча? Та объяснил, хӀун лелош вара. Да хӀун лелош вара, те йохкар, цу хенахь самое нормальное йохкар, эцар йохкар дара. Теша ца теша. Буто хьан ваккхийша, Буто? Мича, Буто хьан виъний? Буа. Ау. Сейчас, 2 секунды, включаем. Молодец, а? Буто. Хьо эр вац дӀавуьжуш. Го, чувак, дукха долуш дац, иншаллах. ШайтӀанаш хьийзош ву. Маршо. Абу Акача. Маршо. Лё, газет сходин хайшо. Балбалаеш доьшуш берш бац круглосуточно. Церан чу вогӀун, да, буя, мила чохь цхьа а ву аса вай группе чу, яхьийтина шуна, сайчо ца гойту. Ну, Рамштайн, южно вац. Рамштайн. Попросим, Рамштайн, чохь ву я? Бакъ. Ну, ча, и чуьра транслировать деш вара и всю ночь. Жан хир ву, наверное, бех. Цхьанна жихада, жихада, Telegram йолчун дӀагойтур яри. Азиз вай, и чу яйтина шуна балбалай. Дуьйш, лаьцна цераз. И бакъал балбалай дуьйш беш буй шай Ӏарбой маттахь. Цара хьало яьккхина ирза. Аза вачча, садукъ дина. Я представляю. Оцу борщ ца лар дац доккхун. Ах, я чуш. Слабо. Микрофон. Сай банк тана дия, дия, я, банк вообще хӀума йоккхача яц, вот и банк дия, я, дия дулас. Блокировать йо цо сай, он опасно, он один бохуш. Со тӀехь со даккхий ахчанаш долуш, ну. Ши публикаци, первая публикация, ишун балбалай. Йоккха перевод. Иза дуьйш, пӀелг хьала уьш, сообщенеш кхуьйти. Ӏарж тӀулг хӀитта бой, гуттар карс боху. Хьала воккху, балбалай ма дуьйш ас царна. Круглосуточно дуьйш беш бац. Круглосуточно дуьйш беш бац, царна чу а оьккхи. Ми вийна легаш тӀе а ваьккхина, Ӏаш беш буй вайнаш хир бу цу меттехь ладугӀуш цаьрга. Кхин ца кхача. Кхин ца кхача, Буто, хьайна-м ялсаман 72 гуре йолуш, меттиг яьккхина ахь, бусалба дин дӀадаьржаш. Настоящий дин дуьйцу бу. Ценник бан даже дац вай. Ша ма-дарра хьан дуьйцуш бу. Вукха, эш биш, дин ма дац уже, жижа хурум буй, вукху цӀанна ша ма-дарра хьан дуьйцуш бу, да, яздар. Так что, ялсаман яьккхина кху. Айса, спасибо, ма дуьйцу. Аз дани. Зовна бац, жо бац. Эр бу. С утра бу Айса, привет. Айса, Сурхой. Сурхой вистхуьлуш вацара. Атеисты, вообще дин хьокхуш воцург ши вене. Да, да, да. Йо, Сурхо хьалха боккха атеист бавар, кху чохь пропаганда вести еш бусалба дин дуьхьал. Чо? И вуй? Да, да, иза вара иза. Интриган вара. Интриган вара иза. Интриги плёл, за спиной интриги плести еш. Я стол определить ма вири, да, боху. Иза бусул тӀе яц цо иза, да? Ца, ца, бусалба дин, цун бисмилла даккха ца хаьа. Болх беш вара иза. Тоже такой же. Официально работает, а этот неофициально работает. Европе волуш дац. Ну да. Раскрыть ма вина, суна цхьа бага йитина, дӀа ма вахара иза. Операция внедрение яра цунна. Цхьа дикка хаза хабарш дийцича, кху чохь лелаеш, внедриться деш вара. Да, да. Тесла дац, Тесла разводить еш вара иза. Цхьацца вопрос задавать еш. Ша яра элира, ша яра дира там. Ца пургуг дӀа. Суна гучувелла и там, гучуваьлча гучу, интриган йоӀанаш. Яра вон аьлча, суна цхьа бага йитина. Бежал, всё равно заходил, я его включал постоянно. Да, запалился окончательно. И создал его. Хьалха йолу канал яц. То вера за название за кӀант цӀе йисира сан цхьа. Те, масала, лиш цхьа кӀант варах канале. Ре, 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 ре. Ашпагни шекин, масхана иштта. Ник яр цунна. Вот цунца чӀогӀа дружить деш вара. Рони. Рони ма вацара, хӀу яр цӀе? Ца Ӏийса сегодня сдал его там. ЦӀа веана ма вара, Сурхо. То ли в октябре, то ли в сентябре, говорит, приезжал, шен доклад еш, шен лелаш хилла, оказывается. Так, Ӏийса вуй ву, на куточек бегает. Каждый раз менять его больше. Ца вуй иза? Весталла, Ӏийса. Куточек бег бамбушан. Старый педофил. А. Вай, бамбин, иштта ахчаш муьшур долу тай, сим-карташ хеташ. Кест-кест. Лубянка волу. Телефонаш, телефонаш ма йо цо мел ву. Степанан, три телефона, и последний раз ахьа веш, цхьаъ йоьхнера, сразу кхинаг яйтара шен бохуш ма вара иза. Чу веанчунна хӀун мила вара иза? Уже Степан вацара, яра мила ву? Роман Шухевич вара иза. Бамба поставляет ему телефон и зарплату, всё нормально. Со белхало вела, вай цхьанна а ма гӀуллакх дац, цхьана коллегаш ду вай. Да, Ӏийса, микрофон чим добавить еза, убавить на сега. О, здорово. Связь яц со хӀинца волчу меттехь. Шек дама вала, Ӏийса. Там къонах санна, я жоьжахати чу дӀагӀур ду-кх вай. Нохчи санна къонах ма веза. И дика ду вайн, вай мича доьлхуш ду хи? Зато хьан цӀе ма йогӀу, ах, ты гордое имя, Ӏарбаца елхаший, важий, гуриший, муриший доцуш. Къонах санна тхан гимн хаьий хьуна? Дуьнех сийна цӀе яла, къонах дӀа ма бовлара тхо дин бохуш, Деле дехаш оха. Иштта хила беза хьуна нохчий. Шу жоьжахатех кхедаьлла, тхо кхедаьлла ца деза бара. Тхо нохчий ду Ӏарбош тӀехь. Я нохчий цхьанна лайш хилла бац, я хир а бац. Шо хьайса да, къинош шо цӀа хӀума ца луш. ЦӀа хӀума ца долу бан я тхо. Ахула юала. Виза, ши виза отменить динчул хьаьжса вон, къинош шо цӀа ло бан масар. ТӀе тӀол ду цига, хӀун ду цига? Айса, ну, ойтур папа сойлар хьан, Дала хӀун боху хьан. Шин тӀулган юкъа вала веза цига вахча, хӀун дан деза цига, Айса? Айса, ну, ойтур папас Дала гечдойла, Дала хӀун боху хьан аьлча, хӀун элира дагадогӀу? Веди, аравели. Весалдач ворсат сбежал. Айса. Вистхила? Уэла, цу рупа ара эса аравели. Аса вистхила. Таппа ца чукъу сева веда араволи. Телефон тӀе. Телефон тӀе хьеси, вож дири, кхидеккъа причина находит. Ши вопрос ма дела, а вот. Путин телефон тӀе хацу. Или шиш хийца вон хиру цхьа жим том монах дац. Идут. Сийсаз же TikTok чу венег. Грамотным, иштта ма вара, мотт шер болуш. Рилиник дац, дохм до, я не выдержал, бакъдерча. Ага, ну, чё? Ба, хӀу ба, чё? Ла, ца, солнце. И цхьа вопрос ду, жоп ло аьлча. Технически хӀу кхин вопрос ду толкать даш. ТӀаккха вож дехьа яккхаш, сехьа яккхаш. Иштта лехь буй, лехь санна сеташ, имаш дарах рилиник. Деггем послать децо. Иштта хӀуллакхаш, цхьа вопрос делча дац, цӀа хьийзош. Ша беш иштта ма буй уьш. И нах всё равно цхьа хетар болуш бац аьлла хета суна. И жоьжахати аьлча дац, и жоьжахати дагеача церан. Сразу рак. Умалт. Доху церан. Умалт. Да, цхьана, я то знаю, лицемериш боху. Цхьамма хийца ма делла, сразу кхечун кӀалбижар болуш, иштта кхемаш дийца долуш боху. Мел дика бойза хьалха суна нах буй. Вай ма дийца, цхьа идеальныйш бу, сам больше 10%, даже 10, бац, 5% шай дӀаболар болуш беш. А вуьш буй бегги лицемерш боху. Буха а су, маьждиг чохь ночной клуб еш. ХӀунда бу те, иштта дац, ца кхеташ, ца кхета моттачу балахь шаьш. тӀом беза царна обязательно дац. Шайга дӀагойтучу царна кхеташ бац. Боккха дона бакъдерг дийцича. Оцу Ӏовдалалара. ДагадогӀу вайна, Совет Ӏедал долуш, юха вай независимость йолуш, дерриге а цхьа лелийнарг дуй, юха сехьа вича цхьа лелийнарг дуй. Уьш церан бераш ду, церан внукаш бу. Цхьа шайх дац, цхьа ша-ша хьажа ца йогӀуш, хилар дукха доккху, уьш дийлаш хилча. Со иштта вара цхьа гӀой-гӀой. Латта боху, цхьа Ӏуьрг декъа, екъор цхьа велхар вара-кх со иштта борш хууш. Сан цхьа хӀума дагадеъча дац. Хууш дац. Цхьа ехар ю-кх. 53 шо кхаьчча волу стаг цара шайн исс шо долчу юкъана тӀевалийча. И къобалдеш ду цара. Къобалдеш ду аьлла дац, эццахь хаьа хьуна, цхьа дӀайолуш шен. Сразу чохь ву беза цара. Самое интересное, вот, ни один раз церан программа, церан чу ваьлла. И дийцича верг вуй, цаьрга хӀума а олуш дац, чисте шайхаш бу, кхиберш бу, Ӏарбан мотт Ӏамийнарш бу. Цхьа дош ца олу цара, кху чу боху, кху чохь дийца. Эра хӀун ду аьлча дийцарг аьлла. Оха язне ма ду, дас да аьлла. Шайхиг ву, кхечиг, и дин Ӏамийнарг вуй, цуьнга ола ца олу кхара. Моллиг. Ваххабиш. Да, ваххабиш придумать йина, и важа ву боху, сан лозавеле, аз бас, а тӀе баз, ваххабиш. Цу хенахь хьадис яш ваххабиш ба бацар. ХӀун йийци ваху баз? Аллах, кхоьруш базар уьш. Адамаш кхоьруш бу. Цхьацца вегох чохь къамел даш хьан. Всё, религи дуьхьал ву, къеа де важа, но подростки хила лууш ву чӀогӀа. Нохчий мокъа хилийта лууш вац. Иштта муш ду кхайри. Да, да. Ша чу ша тӀехь, ша вегас тӀехь хила веза нохчий, да. Сийсара панкийский султан чу веана, ла дехьа, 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 дехьа чуьра арихкхий, дийча бу хьаьжа. Цо кхин вуьйр. Мама цаьрца. Аша массо а дехьа TikTok чохь хила. Гуш ца воккхуш хьийсо, вистхила саг вацара цуьнга. Илвар бара вен. Панкийский султан. Се иш Ӏийр бу кхунаш дӀалайча. Даьлча. Сомар дийнахь дарий, воднаш дийнахь. Гуржа митинг яра против русификации, против туркизации, иранизации, арабизации бохуш. Ӏадитчаш бохуш. Оларчунах Ӏадбечу бу бай? Шайга власть йолуш ларо еш яра, нормально демократический процесс дӀайоьдуш хьан. Моя хата с края дӀасабелира, тӀаккха вукхара шайн гӀазкхаша власть шайна дӀахӀоттий. Зукар дас, например, до ислама деана ду или после ислама деана ду или? Маза деана ду? Нохчий до ислама зукар деш, это ритуальный ца хилла, а вуьшта военный ритуал яц, тӀом боьлхуш. Зукар деш хилла. А, да, ясно. Ну, жима вара аса, а, я, хочу вара аса. Бутона ответ ма ца делара Ӏайса. Ца хазира. Ӏайса луш вара, Бутона ответ ца луш, хьан ма вала. Умрехь ма ву. Умрехь ву. Уьш кхечу ву шайтӀа. Иса. Ва Ӏийса, ас бохург дира ахь? Вистхила, Ӏийса. Вистхуьлуш связь дика яц, дика ца хеза. Ас хьоьга хӀун элира? Цхьа 30-40 километр дехьа вала, хьо волчу гира. И наха муха Ӏаш гур ду хьуна? Ӏаш хилар главное дац, главное эхар ду. Ала хӀума дац суна шуна. Дала сихонца хӀун йира шийчул рай дӀакхачийра шу, 72 гур йолчу. Амин, амин. Гурий ю бах цигахь, даккхий некъаш долуш. ХӀуй, позиция хӀума ю цигахь, юьйцуш, айшкун цхьаьна. Ю бах. Утренняя терапия ю бах, верблюдаш ю бах. Чёрный тмин ду бах. Финикаш ю бах. Прямо хаза действие, да. Вечно кайф тухуш ю. Кхузахь мал ца мега бах, цигахь мал мега бах. И защищать деш цхьа а вац те кху чохь. Цхьа а будулак вац те, хьавар вистхилийша. Бутура дайна алло 29. Район. ХӀинца развод эца, развод йолчу, после развода чу бовр бу уьш. ЦӀеранаш бац. Пятницу. После вечером бовр бу уьш. Абрам вуч вохуш, ара волуш, дистхилуш ма вац церан хӀун до. Ӏад витта Ӏомаш ву хьуна, ладугӀуш Ӏаш ву хьуна. Уже кхо бутт бу хьуна и чохь вала. Чё, рано боя? Да, да. Лёха, а и вот, Ӏийсан йийцина йолу схема яц, и схьахетара ведда вахана шайга хӀун дало хьош вуй те моьтту? ДӀасаечу телефонаш на предприятие, да, цара йизаш, вара йизаш, мел нах хьайбицар йолуш бохуш, да? Медийша вон лаам дара цунна, вижна ца Ӏуьллуш. Ахьа дезаш ву. Термер вац просто дезаш. Ахьа де ду. Цунна вижар гӀаттар доцуш ца го, сатасли, цхьа товар дадина вуьйцуш. Ох. Коммерсант волчух тера дай.